Ассаламу Ӏалайкум, шаверг марша а вогӀийла. Аша кху эфире ладогӀале, боцца цхьа хаам бан лаьара суна шуьга. Нагахь санна шу вайца эфирехь дакъалаца лууш делахь, шайн ойла йовзийта, я тхоьца цхьа къовсам дӀабахьа, я шу цхьа хеттарш делахь, шу тумсоца дистхила лууш делахь, шу и дан аьтто бу шуна. Кху видео кӀелахь тӀехьажорг хир ю шуна ссылка. Цу тӀехьажоргца шу дехьа довлахь, шу вай Нохчийчоьнан аз аьлла йолу партин Telegram-канал тӀе кхочур ду. Цу канал тӀедазало, тӀаккха тхоьца эфирехь дакъалацалур ду шуьга. Баркалла ладогӀарна. ТӀаккха вай хӀара дӀайолор ю, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий, тахана нохчийн маттахь эфир дӀахьур ю вай, Дала мукъ лахь. Вистхила лууш верг тӀехьажоргца шу яхьавал, вистхила ца лууш верг, йиш йоцург, бот тӀе я форме тӀе язъе, вай дӀа а ешна жоп лур ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха дӀайолалуш ша хаттар ду, хӀун аьлла хета хьуна, тахана буьйсанна нохчийн маттахь и дош ца хаьа суна, цивилизаци лийр юй? ХӀара чат латийча хенахь дагадеара суна иза. И хӀара вай чат юьйцуш а йолуш, и хан тӀекхача мега. Трампо билгалъяьккхина йолу, цо царна елла йолу хан яц, Иранан оццул хан ло ша, и хан чекхъяьлча эхь де дийр ду ша, цара нагахь санна Трампо бохург ца дахь, ша, ну, и хӀун ю, и цара ядерный церан бомбардировщикаш гӀовттийна, цхьана британский базера новкъа даьхна боху. ТӀаккха дуьнено дуьйцург ядерный тохар ю те, цо яц те, цо я церан энергетический хӀун ю уьш, ну, электростанцеш, уьш тӀаккха къайнаш догӀур ду ша, эхь де дийр ду ша ма аьлли цо, да, иранцаша арабевлла, иранцаш боху церан темалой ца буьйцу ас, эскар доцуш уьш церан бахархой буй, маьрша бахархой, уьш арабевлла шайн электростанцеш йолчу дӀахӀиттина тухуш хилахь, шаьш байъийта, и акци цара йина. ТӀаккха хӀинца вай чат хӀума юьйцуш а йолуш, вай и хан лаца там бу-кх вай. Трампо царна билгалъяьккхина, и чекхйолуш йолу хан яц. Иза чекхъяла, и бохург ма дац, и чекх ма яьллехь тухур ю бохург а ма дац иза. Чекхъяьллачул тӀаьхьа, хӀинца делахь хӀара чекхъели, хӀинца ас шуна и тухур ю хьуна бохуш, кхин а хан е мега цунна, хуур ду-кх. Къамел дешшехь, ну, ладугӀур ду вай, Дала мукъ лахь. Тахана Иранан къемат де хӀоттор ду бохуш хьал делахь а, Нохчийчохь а, хӀокху дийнахь, 7-гӀа апрелехь, 30 шо хьалха хуьлу иза. СемаӀашкахь къемат де гӀазкхаша хӀоттийна де ду тахана. СемаӀаш го а бина, дӀа чу а бахана, урамашхула буьйлабелла лелаш, хӀусамаш чу а боьлхуш, шайна кара веа веанарг вуьйш, воккха стаг, йоккха стаг меттахь Ӏуьллуш шайна карийча, меттахь Ӏуьллушехь, тӀетухий бойуш, багабеш, зударий, бераш цхьаъ башхалла йоцуш арабохуш, кертахь уьйтӀахь бойуш, чохь бойуш, цӀенош дагош, зачистка еш ду шаьш бохуш цара и геноцид хӀоттийна. СемаӀашкара бахархой байина де ду тахана. СемаӀашкара бахархошна къемат де хӀоттийна де ду хӀара. Нохчийн къоман тезет хӀоттийна де ду хӀара. Оцу цара дина хилла долчу зуламана цхьа стаг царах бехке а вина, цунна вуьшта вай тӀемалоша, вай къонахаша дина долу, бина болу бекхам ца буьйцу ас, тхуна уьш цхьа кара веанчунна бекхам ца беш, Ӏен ма ца Ӏийний вайнаш, амма ас бохург ма, оьрсий шаьш цхьа стаг ду царах кхеле озавина. Цунна цхьа а таӀзар, цуьнга жоп деана хӀума дац. ТӀаккха оцу оьрсийн пехотинцашна вай цӀахь болу къоман дай бу шаьш, бехк дай бу, нохчийн къоман дуьхьал волчуьнца чӀир ю шайн, уьш леха а лоьхуш, цаьрга жоп доьхуш бу шаьш, доьхур ду шаьш бохуш болчу наха. Цара а ца деана, цара цхьа стаг, церан прокуратура, шайн следственный комитет, шайга шай ю, шаьш дай ду бохуш Ӏаш ма буй уьш. Церан оцу урхаллаш, и нах леха а лоьхуш, цаьргара жоп деха дезаш болу. Цара цхьа стаг оцу СемаӀашкахь и зулам дина болу гӀазкхашах цхьа стаг кхеле озийна вац, жоьпе озийна вац. я цара диллина дона цхьа бехктакхаман гӀуллакх, я цхьа хӀума хезна, гина дац вай. Иштта 30 шо хан дӀаели, и цара дина хилла долу зуламах цаьргара жоп ца деана. ТӀаккха цӀера оцу Делан мостагӀаша, оцу оьрсийн пехотинцаша, шайн да, хӀокху тахана цигахь волу Кадыров Рамзанан да Ахмат Ирах вахийтина волу де, хӀора шарахь даздеш, иза дагавоуьйтуш, сагӀанаш дохуш шаьш бохуш, и хӀуманаш леладеш, хӀора шарахь даздеш ду-кх цара и де. И Семашкара вай бахархой байина долу де дона цхьа кхуза билгалдаьккхина дац. Царна дона цхьа а терго йина. И хӀума шаьш дицделла дац, шаьш хӀара ка ма яьллехь дона, цхьаъ дийр ду аьлла цхьа хуьлийла нехан цхьа дог эцна бист хилла, цхьа хӀума деш болуш, иштта хьабохуш болуш, 30 шо хан дӀаели. Дала гечдойла, Дала декъал бойла вай байина болу вай бусалба вежарий, йижарий. Салам-маршалла ду боху вайга Австрера набахтера. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делера салам-маршалла ду-кх Австри набахти чу. ХӀун деш ду, ларош дуй шу? Хьийзам ца до шу? Тумсо, и тахана чу йиллина йолу пост яцара, эцу Нохчийчохь кхело Ичкери пачхьалкх, кхин везна, Ичкери пачхьалкх а, цуьнца мел везнарг а террорхой бу аьлла дӀакхайкхина. И сацам. Цунах лаьцна кхин хӀума дуй, и хьагӀор дарий а юха? ХӀунда аьлча нахана лазаме хир ду аьлла хета суна. Нохчийчуьра вай гӀалара Шайх Мансур цӀарах йолу кӀошт кхело бина сацам бу. И сацам хӀинца бина ца хилла, хӀинца бен хӀунда ца хиъна ца хаьа суна. Цара иза 13-гӀа, 12-гӀа мартехь бина хилла иза, хьан бутт кхочуш лаьтта. Цара хӀун боху дона, Нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза террорхойн организаци ю боху цара. ТӀаккха хӀокху Европера 14 пачхьалкхехь 29 оцу Ичкерица йоьзна подразделенеш аьлла билгалъяьхна цара уьш. Уьш а, и 29 подразделени, уьш ша ерг дона иза террорхойн организаци ю аьлла, сацам бина цара. Со оцу кхелин сайт тӀехь хьаьжна со дона, ФСБ сайт тӀехь хьаьжна со, и цхьаннахь и 29 и подразделени билгалйоккхуш яц цара, уьш хӀун ю. Уьш иштта ю алар доцург. Амма суна хьахетарехьа, и сацам иза оцу Закаевца йоьзна йолу подразделенеш, там нах балахь, ну, организаци ялахь, царна дуьхьал динчунах тера ду иза. Кхин цхьаберш хила а мега цу юкъахь. Ну, вайна ца хууш, цӀераш, ну, Закаевца йоьзна йолчу цӀераш хила а мега цу юкъахь, валлаху аӀлам. Амма вайна хьахетарехь иза долчунах тера хета суна иза. ХӀунда аьлча оцу Закаевн йоккхуш цӀе ю оцу юкъахь, тӀаккха и хилча, логикаца иштта хьаьжча, ну, цуьнца боьзна нах хила мегаш бу уьш аьлла иштта хета-кх суна. ТӀаккха и бохург хӀун ду, хӀинцачул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа ларвала веза бохург ду иза, хӀунда аьлча и символика, ну, Ичкерица йоьзна йолу символика, иза иштта дӀакхайкхина йолуш ма яра церан, ну, террорхойн символика ю аьлла. Амма хӀинца цара бина болу сацам, цо царна хьайоьллуш ерг хӀун ю, доцу правовой механизм яц, ну, милла лоху волу стага оцу байракхца, я оцу цара и билгалъяьхна йолу и 29 и организаци, я, масала, цхьанхьа акци йолчу меттехь цхьа байракх эцна, ну, лаьтташ хьо идентифицировать вича дуй, хьан цӀе, фамили, хьан хӀума хиъначул тӀаьхьа цара хьо оцу цхьана подразделени юкъе вогӀуш ву хӀара аьлла хьуна. ХӀума тӀе а кхоьллина, хьо цу юкъе вогӀуш вацахь бохург ду иза, оцу Ӏа дона. Цаьрца воьзна хьо вацахь а, хьуна и дан йиш ю церан. ТӀаккха вай нахана хаа дезаш дерг хӀун ду, цкъа воьдуш, хьан вогӀуш лелачунна мета-вети хаа деза иза, ну. И гуттар а чӀогӀа ларвала веза. Иза акци вогӀучу хенахь, митинге вогӀучу хенахь, шен юьхь хӀума ца гойтуш, ша гучувер воцуш, цхьа хӀума бахьанаш дан деза. Амма цӀа воьдуш, хьан вогӀуш воцург иза малвала мегар дац, хӀунда аьлча цунах хин болу хьовзам хӀун бу, цара нагахь санна иза идентифицировать вина, цара цунна иза цигахь доладой, и гӀуллакх. Цара и до Росфинмониторинг юкъе вохуьйтур ву. Цу юкъе вохуьйтинчул тӀаьхьа хьан кхузахь йолу счёт ерг, кхин ерг дон, банковский дон, PayPal хуьлийла иза дон, цхьа международный финансовый система юкъера цхьа кошелёк хуьлийла иза, хӀуъа йо хьан аккаунт, хьо дон чёрный список юкъе вохуьйту. Массо а банковский системе цхьа кхерамзаллина цхьа урхалла ю цхьа, служба безопасности. Царна массарна контракт долуш. Цара оцу юкъе чу а вохуьйтий, а цара оцу финмониторинг чуьра информация хьаоьцу. ГӀазкхий буй, баций, цара беспредел йийр ю, цара тергал деш хӀума дац иза. ГӀазкхаша хьо финмониторинг чу кхоьссиний, оцу урхалло цу чуьра информация хьаоьцу, шайн базе чу йохуьйту. Суна хилла хӀума ду иза, цундела аса дийцарехь, хууш хӀума дац вайн, вайна тӀехь чекхдаьккхина хӀума ду иза. Суна хилла и хьовзам. Цундела цӀа воьдуш, хьан вогӀуш лелаш воцург а ларвала веза, хӀунда аьлча оцу хӀумано дахар мел хала дийр ду-кх шу. Шу цхьа чудоьхкиний, иштта проблема ма хир яц шуна цу тӀе гӀо. Амма и финансовый йолу проблемаш, и ца оьшуш болу хьовзам доьхстийча оьшуш бацахь, ларло-кх шай, шаьш идентифицировать ца дойтуш дон, ма хуьлу бахьанаш дийха дон. ТӀаккха вуьшта и доцург а цара нагахь санна и процесс цигахь йолехь, шай правовой механизм яц церан дон, цара поэтапно дон, Интерпол чу кхуссур ву. Ткъа Интерпол чу кхоьссинчул тӀаьхьа мел чӀогӀа хьо цӀа воьдуш лелаш хьо вацахь, хьан кехаташ далахь, хьан гражданство хӀуъа далахь, хьо цӀа чу кхоьссинчул тӀаьхьа цӀа Ӏедало хьо хьа а лаьцна, хьо дӀа чу а воьллина, и гӀуллакх дӀа а доладина, юха цул тӀаьхьа и процесс яхийтина, юха дон кхели а даьлла, юха кхело, хӀара дӀавала мегар дац, хӀара хьовкӀело а йолуш, иштта меттехь Ӏаш ву аллалца, цхьана чохь вала веза, цхьа адвокаташ леха беза, хьан дон, цхьа ца оьшу проблемаш хуьлу хьуна дон. Цхьанна оьшу хьовзам бац-кх иза, цундела лардала деза-кх хӀинца, хӀинцачул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа. Амма юхадовла деза бохург дац шуна иза, митинге ваха ца веза бохург дац, акце ца веза бохург дац. Ларвала веза-кх воьдучу хенахь, хьан юьхь дӀакъовлуш дон. Цхьа ца оьшуш болчу нахе ца оьшуш долу сарчу хӀуманаш ца хуьйцуш. Масала, цхьа Ӏедал ду-кх вай дон, цхьана гулделлачу меттехь сарчу догӀу юха, и сарчу цхьана группанаш чу вала дӀасакхуьйту вай. Вайна моьтту дон, иза вайна юкъахь иштта дуьсу. Иза юха цхьана арадолу дон, цхьаммо шен сторис тӀекхуссу иза, цхьана шен соцсетеш чу дуьллу иза, юха иштта дуьйдаш, дуьйдаш дон, цаьрга дӀакхочу иза, цара шайн болх бо. Оцунах лардала деза. Суна гуш йолу информацица, Иранан тӀетоха йолийна боху. Оцу сарчу ду. Цкъачунна апокалипсис аьлла хӀума дац, амма тӀеетташ йолчунах тера ду. Если ЧРИ признали террористической, мне интересно, ты же знаешь, что вай цӀахь базарехь ЧРИ могӀарш дар духкуш. Ведь теперь за продажу этих колец или тем более ношение на руке, это же может быть проблемой официально теперь. Дера шайна лиъча цара йийр ма ю. Цхьа коча ца бохуш, цхьа тӀехдалийта йиш йолуш хӀума ду иза, амма царна дагадагӀахь, цара цу тӀе гӀо боккха хьовзам бийр бу-кх нахана. И террористическая организация цара ларара иза, и хӀун бохург ду, цу тӀе гӀо саг чувуллучу хенахь, иза еккъа хенаш тухуш, вплоть до пожизненного хенаш тухуш, строгий режим набахте хан яккха езаш дон. Иштта нах чу бухку цара. ФСБшнийн дон чӀогӀа цхьа хала йоккха статья ю иза. Оцу Трампо боккъал ядерный герз тоха мегаш ду аьлла чӀогӀа ООН. Моё заявление шеш министр обороны Италии хилла и дийцча чӀогӀа пайда боцу къамел ду бохуш. Делахь хӀора ду-кх, тӀеетта йолийначунах тера ду. Вай чат йоьдуш а йолуш. Хаа там бу-кх вайн дон, цо хӀун до. Суна хьахийтарехь дон, ши цхьа отчаяние яц, кхин дан хӀума доцуш, дон, ша хӀун дийр ду ца хууш, ветлуш ву и хӀинца. Къар ца ло цуьнга Иран. Ты кадыровец или чеченец, для тебя приемлемый вопрос ба? И хьадостур дара, соьга дича боху дуй, и хаттар, я мо бах. Иштта хаттар дар легитимный ду дац аьлла бахахь, нагахь санна и бахахь, ну, ас деш хаттар дац и. Хьоьга дича бах. Делахь, соьга дича, и хьан хаьттина хьаьжжина хир дара иза, ну. Суна хаам ца, со шуьга дина хаттар дац иза. Хьоьга и хаттар деш верг пишире цхьа иман дац, цунна ца. Так, это и чего я их текст куда это. Сейчас многие распространяют видео о том, как в Чечне после наводнений строят дома для пострадавших. Эти ролики сравнивают с реакцией властей Дагестана. В комментариях я вижу очень много людей, которые восхваляют Рамзана Кадырова и пишут: «Нам бы такого лидера. Почему у нас нет своего Кадырова?» Но, честно говоря, мне кажется, многие люди просто не понимают, что стоит за этим. Да, можно построить дома, да, можно быстро отреагировать и показать это на камеру. Но люди забывают о другой стороне, о свободе. Я, например, лучше буду жить в маленькой однокомнатной квартире, но иметь ту свободу, которая есть у многих жителей Дагестана. Там люди могут открыто критиковать власть, могут писать комментарии, выражать свое мнение, и за это их не похищают и не преследуют. В Чечне все иначе. Там невозможно просто так выступить против власти или даже написать комментарий. Люди боятся говорить. За слова могут похитить, запугать, посадить или хуже. Поэтому, когда кто-то говорит: «Нам бы Кадырова», стоит сначала задуматься, готовы ли вы заплатить за это своей свободой. Потому что построенные дома — это важно, но свобода и достоинство людей намного важнее. Прежде чем писать «нам бы такого руководителя», ага, так, это, ну, помощь важна, но свобода важнее, потому что без свободы любая помощь превращается в инструмент контроля. Вала, ас хӀу олу хаьий хьуна, цхьа язйича, шайна валар ишнаг аьлча. Дела, дӀавигийша шайна, олу ас, вовшах шуна. Аша дӀавигча, тхуна а хазахетар дара, оха баркалла эр дара шуна, аша хьадийцарехь, ишнаг веза. Юха аша хьа ца велча, хьан тхуна ду. Шайна дӀавигийша. Томсо гӀазкхаша Ичкерих лаьцна бина болу сацам кхуза Европера пачхьалкхашна цхьана агӀо цара иза хьаоьцур болуш, тӀаккха Европе пачхьалкхашера агӀор цхьа зе-зулам хир долуш, иштта хӀума хила мега аьлла-м ца хета хьуна. Со хеш варий? ХӀа, хеш ву, хӀа, хӀа, Европера пачхьалкхашна цхьа кхузахь цхьа хийцам хир бац, Дала мукъ лахь. Цкъачунна хир бац, хан ву хир ду хӀу цхьа. Цкъачунна кхузахь болу Ичкери цӀарах болу нах, Ичкери агӀо болу нах, ну, царна кхузахь гӀолехь ду иза. Кхуза цхьа хьовзам хир болуш хӀума дац хьуна. И ас, и хьахийна долу хӀуманаш, ну, царах ларвелча хьуна, уьш кхузара Ӏедалшкара цхьа хӀума хир дац. ХӀинца цумах дика ойла йича, кхузахь дукха наха цхьа Ичкери урхаллаш юкъахь цхьа дакъа а ца лоцуш, цхьа болх беш боцуш боху ду-кх со, цхьа пачхьалкхан урхаллашехь. Амма и байракх леладеш, оцу митингашкахь хуьлуш, тӀаккха зуда ялошчохь дукха меттехь хуьлу-кх и байракх уьйуш. ХӀинца иштта хьалаьцча, эцу статья кӀел, иза бехктакхаман гӀуллакх долу, шорта бахьанаш хир ду-кх. Кхузара Европера нохчий террорхой болуш санна, цхьа иштта сурт хӀутту-кх, хӀунда аьлча кхузахь Кадыровн байракх лелош нах, суна ца хаьа, уьш белахь цхьа пӀелгаш тӀехь багар бала цхьа фрикаш бу уьш, чӀогӀа кӀезиг нах бу уьш. Вуьшта кхузахь лелош долу байракх нохчаша шайна хаьржина долу байракх, иза Ичкери байракх ма дуй лелош дерг. Цундела и бина болу сацам чӀогӀа цхьа гена буьйцу сацам бу аьлла хета суна, нагахь санна бакъволу цхьа цара дӀа ма кхайкхадара иза. Правоприменение цунна хила дуй. Кадыровн байракх еш, Бельгера. И цхьа фрик бен ву моьттуш вац со кхузахь. Суна кхин цхьа а дагам ца вогӀу. ХӀа, иза а ма ду кхин хаза-м. Бельгера волчо хьалха Ичкери байракх ма яра и еш. ТӀаккха хӀу иза. И кӀегарнехь болх бийр бац, низамо бац и. Ну, кхечу хӀуманна тӀехь бийр бара цо болх. Кхузахь бийр бац. Иранан толам боьхуш доӀа дан мегар дуй бах. Дела, доӀа бусулба нахана толам луш боьхуш дан деза. И царна юкъахь болу тӀом бусулба нахана пайдехь хир болуш. Цигахь болу зуламхой бухор болуш, уьш эшор болуш, бусулба нах чӀагӀлур болуш, цхьаъ хилла дӀахӀуьттур болуш, Къуръан, суннат тӀехь нислур болуш. Иштта деза доӀа, Иранан дан ца оьшу доӀа. Иранехь шорта бу, шаьш дийр ду цара шайн доӀанаш. В Дагестане бакъал больше свободы, чем в Чечне, аьлла тешна дукха вай дуй. То, что там нет определённой привилегированной семьи, как ЧР, делает Дагестан более свободным. За основные политические и религиозные высказывания в Дагестане разве не последует та же участь, что и в ЧР? Ну, Нохчийчохь дерг ма дац цигахь, муха делахь. Хьайн луъург дуьйцичи, луъург леладойчи дац цигахь, амма Нохчийчохь санна, и ша йолу гайка тӀехьовзийна, ша йолу пачхьалкхан, вуй Ӏедал белхалойн массо а урхалла ша ерг шайн кер ерзийна, куьйга кӀел ялийна. Иштта хьал ма дац цигахь. Нохчийчохь, Кавказехь цхьана меттехь ма дац Нохчийчохь санна иштта тиша хьал. ХӀара цхьа новость керланаш хезна хир ду-кх хьуна а, Томсо, эцу Израилера цхьа телевиденешца сахт гина йолу дӀахӀоттийна прямой эфирехь. И закат, смерть цивилизации Ирана. Цунна тӀекхаччалц аьлла цхьа Трампе сурт а долуш. Отсчёт времени ю-кх цара цигахь дӀадоьдуш, сахт ду-кх цигахь юхадоьдуш. Суна дагадеана эцу Иранехь иштта цхьа сахт дара-кх хӀоттийна Израиль йогӀалц аьлла. ХӀинца хӀокхара а дуьхьал тухуш дина моьтту суна иза. А, ду шайн дагахь чӀогӀа цхьа троллинг еш дина цара иза. Крупица якобы свободы, как в Дагестане, яра бохуш, такой республики, как Дагестан, Ӏе хьан луур ду, ца хаьа суна, лучше уж пусть. ХӀумма ца мегаш, но в остальном норм условия для жизни. Ну, гой шуна, цхьаволчунна иштта хета иза. Кхечунна цигахь гӀолехь ду аьлла хета, валлаху аӀлам. Адамийн, хӀора адамийн шен-шен критерийш ю-кх. ТӀаккха, ну, божарий, зударий, цара тайп-тайпана, церан тайп-тайпана хуьлу критерийш. Боьрша стагана хала ду Нохчийчохь Ӏен. Зудчунна аьтту ду. Вайх злорадствовать деш хуьлу цхьаболу лулахой, хьо комментарийш чувалахь, машен тӀехь плёнка лелае, лела ца йойтий бохуш буьйлуш хуьлу. Хьуна хӀун аьлла хета церан иштта паргӀато хилар, уьш уже Россиян кӀел бахана, кхин дуьхьал вай я пайден бац боху дац. ХӀинца и плёнка, и цхьа на месте еш йолу местечковый сацамаш бац. Иза цига, хӀинца гой шуна, оцу Кремло ша долу хӀума ду, иштта, оцу Кремлера хьадогӀуш ма дац, но ша долу хӀума кхетий шу. Кремло, масала, ду, цхьана дӀахӀотто бу шайн нах, цаьрга шайн цхьа вуй иза линия партии яра хьалха совет Ӏедал долуш. Иштта и цхьа линия аша дӀаяьхьча, и тхуна оьшург ду, аша цигахь хилийча, кхидӀа а ду, шайн луург в рамках этих, как бы, этой партии, этой линии, шайн луург де аьлла, иштта дойтуш ма дуй цаьрга, ну, кхетий. Цундела и оцу плёнкаш дерг а ду, иза оцу Кадыровн бзик ю. Шен хенахь ду, чӀогӀа оцу плёнкашна дуьхьал ваьлла, и кхин цул тӀаьхьа дӀа ца хуьйцуш, ну, и плёнкаш ца латоьйтуш, ну, тӀаккха и царна чӀогӀа и цхьа классовость еза оцу цӀера Делан мостагӀашна, ну, аьлча. ХӀинца гой шуна, цара массаьрга уьш дӀайохуьйту, юха шаьш, шайн года, шайн доьзал цара лелайо. ТӀаккха иза массарна юкъера цо хьакъастош, царна чӀогӀа деза и. Нахана юкъера хьакъаставалар ду, нахана тӀехула хьийжар. Цундела и церан хӀума ду аьлла хета суна иза. Вуьшта плёнкаш шуна бакъдерг дийцича, хьо цхьа аренца Ӏе волавелча, хьуна цкъа дага а ца йогӀу кхузахь хӀинца плёнкаш йий, вай цӀахь уьш нахана езар бахьана хӀун ду дона цхьа? Иштта и классовость цаьрца цигахь яр дуй, цара шаьш уьш лелайо, тӀаккха цара уьш лелийча, кегийчу нахана лаьа уьш лелаян, кхиболу бахархошна лаьа уьш лелая. А цхьаммо уьш ца лелаечу хенахь, уьш дага а ца йогӀу. Делахь хилча дика хир яра иза аьлла. Цхьанна дага ца йогӀу. Кхуза мел ву дона хьуна, цхьа мелла а хьалха, тонировкин машен гича дона, хӀара цхьа Ӏедал суна цхьа пал болчунах тера дона лули. Цунах ларло-кх. Тумсо, цхьа хаттар ду суна кхуза даийтина. Салам алейкум. Басаевс цуьнан нахала яьлла видео тӀехь олу-кх шегахь цхьаъ ах миллион доброволец чохь волуш база данных ю, бакъдарий цо аьлларг, я гӀазкхишна кхерам тасса жимма утрировать динера цо? Уьш, и хӀун видео ю те, хӀун добровольцаш буьйцуш хилла те цо? Суна ца хаьа, аса хаттар бен, кхин хӀума дац цигахь даийтина. Делахь, суна ам ца хаьа. Ну, хаттариг хьаьжча, со муха кхета цунах, вай аху гӀазкхашна дуьхьал тӀом бан кийча бохург хир ду-кх цигахь цхьаъ ах миллион доброволец. Суна гина яц и видео. Антитеррор аьлла и видео яра бах цунна. Соситлецкий Ӏумар чувоьллина боху бакъ дуй те, хазар доцург цхьа а факт ца карийна, хоьтту хьуна, хьуна хаьий те аьлла. ХӀан-хӀа, суна хезна хӀума дац. Чувоьллина, Туркойчохь чувоьллина бохург хир ду-кх иза бахахь. Цигахь бакъдерг кест-кеста цхьа дӀалоцуш хӀумаш лелам ду цига. Амма Абу Ӏумар дӀалаьцна волуш хезам дац суна. Чу ца ваьллина, иза заочно его арестовали в РФ и идейный вдохновитель нападения на аэропорт вара аьлла. А, иза-м, хӀа, цхьа масийтта де а ду и хаам хилла. Аса ешнера и цхьанхьа. Как ты думаешь, после заявления Трампа про конец Ирана сегодня ты веришь его словам, или это очередная болтология? Делахь, суна иза шен цхьа от отчаяния, цхьа истерический, ну, цхьа цӀогӀа детташ ву аьлла хета иза. Тохарам ю цара, шеко йоцуш, цхьацца, хӀинцалц ечу Ӏаш ма бу уьш. Тохарам ю цара, амма цо бохучу агӀор цхьа апокалипсис и хӀума цунах аттехь хир ду аьлла ца хета суна. Бакъ яхьа цхьа ядерный цо тохар ю аьлла а ца хета суна. А вуьшта цо мел чӀогӀа тӀеэттарх, ну, цунна иранцаша цуьнга кхара лур бац. Хьаэцна кнопка тӀе таӀийна дӀатухуш ю теша цо? Иштта атта дӀатухуш ю теша? Ва, хьанна хаьа дона, хьалха-м иштта ду аьлла хийтара иза, амма хӀинца Трамп еанчул тӀаьхьа цхьана хӀуманах цецвер вала, цецвала хӀума цо дитина дац. Цундела со цецвер вац. Ас массо а хенахь цу хӀуманах иштта ойла еш хенахь, сан коьрта чохь хӀун хилла, и ядерный бомба дӀатухуш хенахь, цхьа зӀай ма юй цигахь дӀайоьдуш. Масалан, эцу куьйгалхочо, президент хуьлийла иза, масалан, цо шегара и омра лаха дӀало. ТӀаккха, масалан, цигахь эцу хӀуй эскаре куьйгаллехь лаьтташ болу уггар цхьа бу бохуш болчарна хьадоху, цара иза кхин а цхьа вахьа доьду. Иштта цхьа зӀай царна вахьа доьдуш хир ма ду иза, оцу кнопка тӀетаӀийча. И цӀе кнопка тӀетаӀийча, цхьана подлодка чуьра хьала а йолий, дӀакхеташ хир ма яц иза. Иштта-м цхьа йина система хуьлийла а дац иза. ТӀаккха эцу зӀай юккъехь, масалан, шайн пачхьалкх йо бахьана а дац, шайна тӀелетан тага а вац. Цхьа иштта цигахь цхьа сбой олу цунах. Цхьа галдер ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча цхьана саца ца деза иза, хӀунда аьлча и накъостам цунна бакъволу тогӀа цецвала хӀума дац, иза бакъволу цхьа нагахь, цхьа ойла йича, Ӏовдал хӀу цхьа жималц коьрта царна дика а вац аьлла хета иза. Ты не чувствуешь, что Иран даст заднюю? Ма, и вообще, почему Иран каждый раз перед ударом предупреждает и показывает на карте, куда они целят? Суна ца гина Ирано дона. Карти тӀехь шаьш мича тугӀу гойтуш. Мичара даьлла ца хаьа суна. Ткъа Иран йохаер ю аьлла хетий, цкъачунна йохаер йолуш къамел дац цара деш дерг. Церан къамело, цара деш долчу хӀумано гойтуш дерг. Уьш мел ву тӀом бан кийча хилар гойту цкъачунна. Амма и бохург дац, юхавала, хӀуъа хила мегаш ма ду, юхабовла, юхабовлийта. ХӀора ду-кх цкъачунна, шайн майра дона тӀом беш бу уьш. Тахана 25 кронел сов мах хьалабаьлла тхан дизелан. Иза евро мел хуьлу хьожа со иццехь. 2 евро 30 цент. Мах хьалабаьлла. Хьалабоьдуш бу цкъачунна. Цхьа кху Швеция йогӀуш йолу цхьа а танкер хӀума тӀехйолучунах тера дац цара оцу Ормузский проливехула. Кхузахь хьан 2 евро 50 хьалабаьлла иза. Шиъ ах ду цунах. Они в прошлый раз, когда убили лидера Хамас, отвечали именно так, предупреждали, куда будут бить. В прошлый раз хилларг ца хаьа суна, хӀинца шаьш мича тухур ю олуш дехча яц цара. Олу цара, масала, хӀинца вукхара цхьана энергетически оцара тӀетоьхча, электростанцеш цхьана тоьхча, окхара шаьш а иштта энергетически инфраструктуре тӀетухур ю олу. Амма муьлхха къаьстина хӀокху метте тухур ю бохуш иштта ца гойту. Кхуза Европе Ӏаш нах хир ма бу йоккху чат чохь. Шун и хьалабаьлла болу мах хаалуш, цхьа а шу дахарехь хийцам хуьлуш буй теша? Суний, тумсуний бен хуьлуш бац и цкъачунна. Валлахь, бакъволу ша эцу бак чу деши духчу санна хьал тӀедаьлла яра хӀинца. Цхьа бак хьалюза 200 евро ахча деза кхинца. Суна, масалан. Импичмент кхайкхор ю аьлла хетий хьуна Трампана? Со Делахь кхайкхича бахьа дара аьлла-м хета суна. Кхайкхор ю яц ца хаьа. Туркойчохь 1 евро 7, 1 еврой 70 центий мах бу боху. ДорагӀа хӀун ду? Европехь чул дика дорагӀа ду шу цигахь. ХӀара Трампо тӀом баккхале, эцу тӀе хьалаболура тхан нагахь и мах. Цига тӀе хьалаболура, амма иштта лаьтташ муха хилар 1 еврой 60 я центий, я 1 еврой 50 центий, эцу юккъехь иштта лелара тхан и мах. ХӀара гой хьуна, ваша, го суна, Иран пригрозил уничтожить дата-центр OpenAI. Ну, иза кхерам тосуш ма ду иза. Я со нийса ца кхетта ахь бохучунах, я хьо нийса ца кхетар, оха метте тухуш ю шуна боху ма дац хӀара. Как бы, кхерам бу и тосуш. Аша нагахь санна тхуна хьатухахь оха хӀара хӀаллакйийр ю шуна боху цара. Типа, как бы, ультиматум ю. У нас тоже бьёт по карманам из-за цены, и у меня знакомые взяли машины маленькие с малым расходом, бах. И дика говздина хӀума до хьуна цара. Делахь, и мах иштта дӀагӀахь, машен бакъволу цхьа электричка ийца ийза дезаш. Эцу хьал тӀе вала там бу хьуна, хӀунда аьлча цхьа эрна дӀай-схьай вахахь хӀинца, ойла йо-кх ахь, вуьшта теша олий. ХӀунда аьлча боккъала хаалуш хьалабаьлла бу и мах хӀинца. Туьканаш чохь мах хьала ца баларна Делан къинхетам бу, амма дукха лаьттар ду аьлла ца хета суна, ша вега цкъачунна хьуьйсуш хӀума яц суна, дӀадерзар ду теша, дац теша аьлла. Юха цул совнах кхин хӀун ду, и дӀадерзахь, вахьабер буй теша и мах? Иза а ма юй цхьа хаза момент. ХӀунда аьлча и мах хьалабаьккхинчул тӀаьхьа юха и вахь чӀогӀа цхьа тамашийна боккху цара. Хьалха санна вахь ца болу иза. Кхузахь туькан чу вахча, мичча метте хьо вахча, немцош юкъахь и заправкаш юьйцуш хеза кхунна. Масалан, тахана цхьа зуда, вай продавщица цхьаьна къамел деш, хӀара сийна цӀе ю хӀара, къаьхьа де бохуш. Вовшах ша берш и бензина мах буьйцуш бу-кх уьш. ХӀунда аьлча бакъволу кхузахь хӀинца чӀогӀа цхьа коьрта тема ю-кх иза массарна а. Делахь, Ирано бакъволу хӀара дуьне цецам даьккха, И Ормузский пролив дӀаойла. ЧӀогӀа ца моьттарг хилла хьуна оцу Трампан. Цул совнах, цунна ца моьттарг, цунна хилар совнаха, хӀокху Европера йолу пачхьалкхаш яц, кхана йоккха шок ма ю, йоккха, ца хаьа суна цхьа удар эр ду-кх цунах. Шаьш хӀун дан деза ца хууш, йорша ма бу, эцу тӀеман юкъахь дакъа шаьш ца лоцу, массо а агӀо ца хуьлу, и цхьана агӀо дӀадерза дан гӀерташ, цхьа кӀад дан гӀерташ. Амма кхузахь тахана долу куьйгаллехь долу Ӏедалшна чӀогӀа реза ма бац и нах, хӀунда аьлча мах хьалабаьлла, хӀокхерга даккха цхьа де баха, а кхеран дан хӀума дац, хӀунда аьлча вукхо цхьа хатӀ доцург ала ма олий, бин Салманан аьлларг тоьар ду. Цундела кхечун эр дац аьлла ма дац и. Иштта Дональд Трампе угрозаш приходит сейчас, хьаш бу. Хьан ел бохуш угрозаш, догӀанаш дайна шай бохуш. Дела, Ирано лаьцна йолу цхьа позици юй тахана, уьш дӀахӀоттар дуьхьал. Цхьа а шеко ю, чӀогӀа доьналла санна дӀа а хӀоьттина уьш, хӀинццалц цара деш дерг чӀогӀа цхьа тактика агӀора, цхьа стратегия агӀора, цхьа коьртаца хьекъалаца хьабохуш бу аьлла хета суна уьш. ХӀунда аьлча вайна гуш ду-кх тахана, вайна ма хаьа кхуза къаьмнан нахана а ма хаало иза, тӀаккха цул совнах цига Америкехь ма буй, цу Трампе агӀо берш, цу Трампаца цунна шайн кхаж тесна болу нах а цхьа бу аьлла болу трамписташ а тахана жим-жим дуьхьал бовлуш, цхьацца керланаш чохь хьош хенахь, цхьа фермерш, цхьа латта лелош болу нах цигахь цара баха, тхо Трампана реза ду, амма нагахь санна иштта гӀуллакх дӀагӀахь, хӀокху бензинан мах иштта дӀагӀахь тӀаккха тхан дог хийцаяла там бу бохуш, цхьа иштта къамелаш ду цигахь гуттар а цуьнца цхьаьна болчара а деш. Цундела цунна хаза нехан санна цхьа тӀеӀаттам бу аьлла хета суна иза. Америкехь дукха чӀогӀа ду баха и политика, пачхьалкхехь долу дахар, цунна уровень эр ду-кх вай, иза муха ду, дика ду, и дустар дац. Иза галлонный мах буй, цуьнца цхьаьна душ ду цара иза. ТӀаккха и Байден волчу хенахь и Ӏедало, цергара и Ӏедал дӀадалара, оцу бензинан мах цхьаьна доьзна дара бохуш дуьйцу цхьацца эксперташа. ХӀунда аьлча Байден волчу хенахь цхьа жимма мах хьалабаьллера. Амма хӀинца Трампо хӀара тӀом баьккхинчул тӀаьхьа Байден волчу хенахь чул а кхин а дукхагӀа хьалабаьлла и мах. Суна хӀинцалц хиъна дацара и Америкехь бензин дика дорах хилла, кхуза Европехь чул а Америкехь дика дорах дотталуш хилла иза. ХӀинца мах хьалабаллалц боху аса. Йо, иранский блогерш ма буй троллить беш. Иране хьал ца баьлла мах. Цхьана хӀумане, я дизель, я дизель цига ду, моьттуш вац суна, бензине мах ца баьлла. Я цхьа продукт, цхьана хӀумане мах хьал ца баьлла. ТӀаккха цара видеош йохуш, чукхуьссу оцу, TikTok, массо а метте чукхуьссу, YouTube чу. Шу хӀун доьхуш ду шу бензин бохуш, тхо долчу хьовхал доьху бохуш, догӀийта деш. Валлахь, тӀаккха ойла йича, хӀокху Европехь дехаш долу къаьмнаш долу население ю. Иза оцу Америкехь берш вовшах тоьхча, миллиард сов адам ду. Кхин цхьа а вагар ца вийча донца, Латинской Америкехь хир ма дуй иза хьал. Церан хьал баьлла хир бу и мах. Амма хӀинца уьш багар ца беш, чисто хӀара Европе, Америке хьаэцча миллиард сов адам, къехь де ду иза, чӀогӀа дукха адам ду и. Миллиард сов адамана бале даьлла оцу Трампо цигахь долийнарг, Трампо, Израиль. ХӀинца суна хетарг хӀун ду донца, со ца кхетарг. Оццул адам дуьхьал даьлла хилча дон, цхьа и накъост бакъволу дон, я сацвина, я импичментина дӀаваьккхина, я шайн волчаьрга аьлла сацвайтина. Цхьа хӀума хӀунда ца до те дон, инзаре ницкъ ма бу и миллиард стаг. Миллиард стагана тӀехь лаьтташ, хӀора пачхьалкхехь шен-шен Ӏедалш ду. ХӀора оцу Ӏедалана бала бу и, оцу накъосто бинарг, хӀунда аьлча адаман гуш дерг хӀун ду дон, цунна хьалаболуш болу мах, цо адамо Трампана тӀе ца буьллу и бехк. ХӀора пачхьалкхехь Адамо шен Ӏедална тӀе буьллу бехк. ТӀаккха оцу Ӏедалшна ца деза иза ма, царна уггар хьалха уьш гӀовта безаш бу. Уьш ша берш суна 100% хаьа суна хӀорш инзаре реза боцу оцу хӀуманна. Трампана дина долу хӀуманна. Кхарам лечкъа а ца деш. Да, гойтуш а ду и шаьш реза ца хилар. Амма доккха хӀума дац, доккха хӀума дац иза, оццул долу адамий, оццул йолу ресурс, ну, цхьа доккха хӀума дац, сацалур и накъост. Иран яьлча муьлха пачхьалкхан коча гӀур ву теша и Трамп ма? Ца хаьа, ну, тахана Южный Корея, кхин муьлш бац. Куба хьаяккхича вацара, Куба юьйцуш. Куба, иза-м иштта хьийзош, Куба хӀама, хӀу ю иза? Блэкаут хӀоттийна цига. Къаьхьа ду царна, и Кубана гуманитаркаш кхоьчу Ӏаш бу хӀинца. Оьрсийчоьно дахьийтина царна цхьа танкер, нефть дахьийтина. Амма тахана Южный Корея хьахийра цо, Южный Корея гӀо ца дина, цигара, хӀу ю иза, Американ и эскар дӀадаккха деза цигара бохуш цхьа хӀума дуьйцуш вара иза. Царна коча ваха и, тӀаккха кхин а цхьанна, уьш Австрали яра моьтту суна, Австралина уьш царна реза воцуш. И коча ца воьдуш, пачхьалкх йисан яа яц. Вы заметили, что каждый, кто приходит с лозунгом «Я против войн», «Я завершу все войны», наоборот, начинает всё больше заварушку, чем было до этого чела? Иза долуш ду. А у нас дома газ бохуш приход тоха, дуьхьал Путин волавеллера, остальные жалкая пародия. И украинцашна лелора цара хӀума. Цхьа ши-кхо шо хьалха. Трампа чохь и сацо боьрша стаг вац. Дала волчунах тера дац. Джамбетов, хабар алийча дара те цига? Соцур вацара те? Джамбетов цхьа а гӀанабашкахь дуьхьал-м ца тесна теша кхин хӀума тахана. Иранан ядерный тулгӀа йолуш хӀума лиги. Тумсо, скажи Мухаммаду, любой президент не может от себя приказать нанести ядерную бомбу, бах. Есть специальный совет из генералов, которые дают оценку необходимости, и только после согласования совета президент объявляет об атаке. То же самое. У США есть специальный бомбардировщик, который несёт ядерную бомбу. Мегар ду. Ну, хӀинца цу Америкехь йолу политики царна Пит Хегсет ву ша верг. Иштта тӀом а ма бац церан болабан йиш йолуш, амма цара гой хьуна обход мо йина. Болийнарг тӀом бац шаьш, хӀун дина операци ю шаьш йолийнарг аьлла. Что оцу ядерный ца и дой ма ца хаьа цара. Тахана цигахь йолу политики царна эцу Пит Хегсет ву, масалан, реза мел воцург, шайн лояльный мел воцург эцу, хӀу ю иза, церан тӀеман цхьа куьйгалхой буй генералаш, царна юкъа уьш дӀабохуш балхара. Шайна муьтӀахь берш хьаоьцуш, хийцамаш беш, хьавогӀуш ма ву иза. Цигахь ша долу Ӏедал дац тахана, цхьа куьйгахь лаьтташ долу, эцу тӀеман агӀон билгал ду иза, хӀинца и Пит Хегсет. Суна цхьа цецваьлла со, хӀунда аьлча сан массо а хенахь и Америка цхьа дукха дика ойла яц, амма цхьа шайн цхьа лелош долу хӀума дац. Цхьа политкорректно олу цунах, иштта леладора цара, хӀинца берш цхьа тамашийна цо цхьа повышение яц, званеш генеральский дӀаяла езаш, цхьа хан тӀе кхаьчча, уьш ю-кх церан цигахь. Цхьа низам ду-кх, цхьа шиъ Ӏаьржа зудий, цхьа Ӏаьржа накъостий хьала ца ваьккхина бах цо, хӀунда аьлча и вовзуш ву-кх иза, шайн цхьа и превосходство белой расы олу цунах, цхьа эцу хӀуманаш тӀехь, цхьа цу хӀуманна тӀехь ву-кх иза, масалан, цунна масара нахала ял цхьа юьйцуш, татуировка ю цунна цхьа куьйга тӀехь кафир аьлла. Цхьа гуттар а цхьа тамашийна нах бац. Цхьа бакъволу цхьа телешоу яц, и ю-кх иза. Трампаца гулдинарг нагахь церан политик юй, цуьнга хьожучу хенахь, цунах цхьа эксперт хӀума дуьйцучу хенахь, цхьа цецволу со, Дела, хӀара бакъволу со цхьа гӀенабаршкахь ву теша, я Америкера Ӏедал ду теша, бакъволу иштта олу. С Богом, цхьа хӀинцалц шаьш цхьа хӀума деш хенахь, и цхьа нахо пробирка лестина ца хуьлу, цхьа сийна цӀе ю аьлла, цхьа иштта дора цара, республиканский ястребаш, эцу Бушо динарг, Эцу хӀуманна тӀедалийра-кх цо, кхийти хьо, цхьа эпаш буьйцуш ву. А хьо кхара цхьа ца хуьлу, цхьа политкорректность, цхьа хӀума дан дац, дагадеаний, дӀа тӀеяхийта. Цхьа иштта политика ю, цхьа хаьржина дуй, бийда а воцуш, милла а велахь. И ядерный там бу туха аьлла ца тухахь, цо шен Truth Social юй, цига чохь пост ян там бу. Нанесите этот удар, этот чёртов удар. Кхин бандина ма яьккхина болгӀар генеральный прокурор. Цуьнан сурт мусорке бахка чу кхоьссинера уже. Трамп 100% Даудова слушал бах. Хьо боьрша вуй соьга ца дайта аьлла шена луург дан волавелла. Даудовс чӀогӀа дора бой. Дичо. Алиева цул тӀаьхьа, со бадеш маца дара. Цо соьга и бохучу хенахь. Суна схьахетарехь, цул тӀаьхьа пхи шо мел кӀезиг хан яьлла. Дера яьлла пхи шо. Хьо пхи шарахь дона. Ша цхьана хӀуманийн собар деш ву, ша сийна цӀе йийр ю. Цхьа сурташ гойтур ду ша, цхьа видеош бохуш къамел дина. ТӀап аьлла, ла ма вай сан доттагӀа. ХӀинца хьуьйсуш ву техьа оцу хӀумане? Чекх ца даьлла техьа цо иза? Лейла, хӀинца хьо дуьненна юкъахь лелаш долу хӀума царний, цхьацца пачхьалкхашкара тӀемаш беш, цхьа глобальный ду-кх вай, цхьа гӀуллакхаш дӀадуьйцучу хенахь, хӀара Кадыровий, Даудовий, хӀара гӀаш салти Путиний, ма цхьа чӀогӀа декъаза хӀумаш юй кхета. Ма хӀума а кхеран керахь дацара гучудолу. ХӀинца иштта цхьацца дуьненна юкъахь цхьа а керахь хӀума дац церан. Бу-бац ца хаьа уьш. Шу делахь, бакъволу а при Абдулатипове бацара шуна и хӀинца болу гӀурт бах. Бакъ ду иза. У них ещё тема со ставками на Полимаркете, и они это используют для внутренней торговли. Поэтому Трамп несёт чушь, потому что кто-то из его дружков ставит на то, что он скажет. Потому что скоро будут выборы, подай свою кандидатуру. ЦӀахь хин болу харжамаш буьйцу, а буьйцу? Дусту ма вара ша Хьасан шина кӀирнахь ца вехь ша боьрша вац бохуш. Ши-кхо шо ма дийла. Вара, ну, иза-м пацан дара. Со вон йиччана пацан хилар совнах эца. Дубайехь Ӏуьрг даьккхина. Цо хӀу а дийцчи, хӀу а дийца йиш йолуш, шен дош лар ца дан йиш йолуш, но шен официально как бы кехат хӀума йолуш ву иза. Цуьнга-м ала хӀума дацара. ХӀара Иудов ма ву, ну, керла мехкада хӀотта а гӀерташ, чӀогӀа, ну, ша аьлларг чекхдоккху ша. Ас даг ца ву шуна, цо соьга бохуш, ас элирий, ас хьо розыскера дӀавоху. Ас хьо дӀаваьккхира хьуна бохуш, гуттар а цхьа чӀогӀа ша дош. Ша паччахь яла аьлла, вистхила мегар дуй ша, цуьнгара пурба даьккхина, вистхуьлуш ву хьуна ша бохуш, цхьа чӀогӀа создавать дора цо. ТӀаккха оццул хьийзаш волу хӀара ду, кху деш товш ма дац иштта хӀума. И Адам-м Хьасан ца вийна аьлла, боьрша воцуш вацара. Вац иза, дукха хьалхе, бала хилира цунна боху дедича. У него не было шансов. Пекъар ша хӀинца валазваьлла, кӀелхьарваьлла Ӏаш ву. И ша мехкада хиларе хьоьжуш Ӏаш хила ма мега бах. Сразу мах ма хадабе. Делахь иза ду боху дича. Цу хенахь и бохуш хилийта цо. Со цхьана дийне хьоьжуш ву хьуна, собар де ду, хьажа. Бакъволу а цо и бохуш хилар ду хьуна цо. Со цхьана дийне хьоьжуш ву, цхьана дийне. И де хилар ду-кх цо дийцинарг. Кадыров дӀа а къежна, хӀара цунна метта дӀа а хӀоьттина. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа видеош гайта дагахь хир ву-кх иза хьан хетарехь. Цхьа хьо къинтӀера воккхуш, цхьа маслаӀат дуй теша цо дийцинарг? Цхьа дийне хьоьжуш ву Кадыров дӀавелча, Даудовца цхьаьна къийса хӀума ма дац и? Ца хаьа, хӀора ду-кх. ЦӀа хӀора ойла ца йинера ас, но со цхьана дийне хьоьжуш ву хьуна. Хьан цу хенахь дуьйна ши оцу дийне хьоьжуш ма хилла кӀант. Иудов летар хьовзор ву аьлла ца хета суна. Да, Даудов, ас и хан выиграть йина хьуна, бахо. Соьга яздина гац. Яр Ӏеха а вина, нанинаг тохалой цхьа видеош караелахь бах, со юхьӀаьржа со вуьйтуш. Тер Иуда, хӀинца боху еза хьуна цхьа видеош. И челюсть кагийна юха собрать йинчу санна ма ду адамийн хатӀ, юьхь ютӀаелла. ХӀаъ, цхьа гуш ву иза нуна цхьа. И челюсть хьахийтарехь. Прикус яц иза, галихханчунна тара ду цунна. Цхьа чу яхна цунна и лахара нуна, челюсть чу яхна цхьа. Цхьа хьал хилларг вац иза. Адам Рамзанович. Министр иностранных дел Пакистана публикует пост, в котором просит прощения у Аллаха. О, и хӀун ду теша? Интересно. Аллаху акбар. Акбар ма олу дон. Цхьа хууш хӀун те? И прикус Дубайхь гал ца яьккхина, ца яьккхина. ХӀан-хӀа. Дубайхь гал яьккхина, прикус яцара цунна. Цигахь присест яра цунна гал яьккхина. Жамбетовс хаам бина моьттуш ву со цуьнга бах. Пакистанера министран бахьа, тера догӀун бинчунах. Цунна да ма вац хьал хилларг ма. Дера и ма ду. Прощение йош вала цхьа таро йоцург дан вала хьуна ма. Дела, и вала моьттуш вац хьуна со. Цунна дан хӀума ду моьттуш вац со, Пакистанера министр. И Пакистанера оцарна юкъа лелаш. Ирананий, Американий. ТӀаккха хӀинца Пакистано кхин ши кӀира дегӀна аьлча нийса хир дац, но кхин шина кӀирнах собар де, вовшийн герз тухур дац али, декхар тӀе а лаций шайна. ТӀаккха в качестве жеста доброй воли аша Ормузский пролив хьаелла, Ираниг, ну, шина кӀиран. ТӀаккха оцу шина кӀирнахьа барт бо вай дон, аьлла иштта. ДӀахьедар динера цара, гӀуллакх хилчунах тера дац. Хьасана хӀума дуй, иза хӀун деш ву, кест хазар. Кест хазар вуй тхуна иза. Хьасан могуш ву, маьрша ву. Маца хазар ву алам ца хаьа суна бакъдерг дийцича. Меллох кепиш йолуш Афганистан коч боьлхуш. Боьлху царна юкъахь хьалхе дуьйна и царна доза ма дуй. И гой шуна, и Афганистанани Пакистанани юкъахь хӀоттина долу доза, иза Британи оцу Индира дӀайуьйцучу хенахь, оцу британцо хӀоттина доза ду иза. Оцу афганцаша цкъа къобалдина доза а дац иза. Къобалдина тӀелаьцна. Я и доза хӀотточу хенахь цу юкъа цхьа а дакъа лаьцна, я афганцаш бац, я пакистанцаш бац. Цундела и афганцаш къобалдеш дац, иза тӀелоцуш дац. Цхьана хенахь Британи цигара дӀайуьйцучу хенахь, и къам декъа а декъна, хӀара бусулба нахий, керист нахий, ну, хӀокхеран шайн пачхьалкх хир ю, хӀокхеран шайн пачхьалкх хир ю аьлла. Уьш бекъа а бекъна, царна юкъе доза а дина, шайна хетачу, нийса хетачу агӀор. Британский цхьана генерал ву иза, инарло. Уьш дӀабахна тӀаккха, хӀокхара дона цо дина долу доза, оха цхьа отчёт еш доза дац, доза вай къобалдина, вай къастийна дӀахӀотта деза боху хӀокхара. ТӀаккха оцу Пакистанехьа, тахана Пакистан ю аьлла йолу меттехьа, оцу Афганистане дозанца йолу. Цигахь окху Афганехь бехаш болу, дехаш долу къам ду и пуштунаш, уьш бу цигахь бехаш берш. То есть цхьа къам ду. ТӀаккха хӀокхарна и меттиг, и доза дона кхана деза, афганцашна деза. Достийча цу тӀехула даима и напряжение, юха царна юкъа напряжение, мо э нохчийн маттахь. И хьал ду-кх цига, тӀаккха кест-кеста цигахь цхьа жимма, царна юкъе цхьа питана дан дезаш хенахь, оцара цхьа сема а тосий. Юха чу-чу бохуьйту уьш. Уьш хӀума дазаре дам бохуьйту цара шайн юкъахь, но къастадина, цхьана агӀор и доза дӀахӀоттина. ДӀадерзинехьара. Дика дара иза, но хӀунда аьлча уьш а, орша а бусулба къаьмнаш ду уьш. Вовшах кхетта хаза бертахь уьш хилча, дика ницкъ бара иза оцу регионехь. ХӀинцалц кху дуьненан юкъахь лелаш долу хӀума хьо гойту, иштта напряжение дӀа ца йолу, цига юкъахь цхьа сацам баллалц, ай сацама цхьа барт а бой беш бац, цхьа хьалхе цхьа тӀом а хуьлу, цхьа нахос толам а боккху. Юха цул тӀаьхьа беш бу и сацам. Уьш цигахь, уьш цхьа вовшах бистар хилла цига сацам хир бу аьлла ца хийца суна. Цхьа хьалха видеош гинера суна цигахь вовшах кхетта. Церан и латтанаш дац, дозанехь долу провинцеш, Пакистан агӀор ара, тӀаккха хӀокху талибаша агӀор ара цхьа къамел деш, мелла а вовшах цхьа азнаш айа а ойуш цхьа къамел дара цигахь деш. Вай, афганцаш цхьа гӀайрахшам ю. Шай тап аьлла цхьанна юкъа иза гӀерташ. Шай пачхьалкхо хьалаойбуш, къахьоьгуш бу уьш. Дала аьтту бойла церан. Наверное, где-то сидит и скучает Ким Чен Ын. Пока все угрожают ядеркой, а его не зовут. Цунна дукха гӀуллакх хилла хьуна, дуьнен чохь болабелла болу окху тӀемашах. ХӀунда аьлча хӀинцалц Оьрсийчуьра Украинан тӀелатале, Трамп вале, и Ким Чен Ын цхьа изгой, вообще и Северная Корея, и Ким Чен Ын цхьа изгойш бара уьш. Ким Чен Ын цхьа хьераваьлла дона. ХӀинца хӀара Трамп муха цхьа иштта хьераваьлла стаг хийтара и. Ша и цхьа КНДР массара а цхьа вон масале ялош, цхьа иштта пачхьалкх яра. ХӀинца хӀокху дуьнен чу дӀабуьйш вапалцани Ким Чен Ын цхьа баш хьераваьлла ца хийта. Я КНДР баш цхьа гуттар чӀогӀа дона хьераваьлла пачхьалкх ца хийта, галъяьлла пачхьалкх ца хийта, хӀунда аьлча кхечанхьа долчунна хьаьжча, цу КНДР-ехь кхин баш вукхара хьакъаьсташ хӀума дац кху. Адамийн бакъонаш ларъеш ю ала йиш ю бахахь. Лула мел воцун чу ерташ бац. Шен нах тӀем юкъе кхуьйсуш а вац. Тахана «Живой гвоздь» тӀехь Беньяш против Бажены, Рыльский, дебаты смотрел ты? Оцу Бажена бохуш йолу исламофоб ву Европехь болу бусулба нахана ца дуьйцуш хӀума ца дисар, оццул открыто бусулба нахана луьйш давно не видел. ХӀан-хӀа. Суна ца гина. Со ца хьаьжна. И дукха йоцуш, ну, со кхойкхуш, зӀене бевлира и «Живой гвоздь» дирнаш. Юха. Ванах цара хӀун бара соьга, дебаташ яц цхьа. Короче, со подключиться дахьара дона цхьана ах сахьтехь. Къамел дийр дара вай аьлла. Юха мегар ду, дийр ду ас аьлча. Юха хан хьаяйтина цара. Цхьана агӀор са суна, са аьтту боцу хан яц, шай до московский хенца болх беш ву уьш, оцу московский хенца, ну, цхьа 7-8 даьлча Ӏуьйранна, шайн, ну, хӀу ю иза, эфире вахара аьлла, са хенаца, ну, цхьа 5 даьлла, 6 даьлла Ӏуьйре ю иза. ДӀадоллуш, короче, хӀокху хир дац шун хӀуна аьлла. Ца вогӀу со. Муьлш бара уьш? «Живой гвоздь» дуй? А, «Живой гвоздь». Иштта, хаза дебаташ хуьлу цигахь, наггахь цхьа тайп-тайп нах вовшах туху цара. Босня позици шу. Церан парламент чохь ма хаза хьагуш ю берзалой и афганцаш ма. Парламент ца гина суна церан парламент. Вуьшта ван цхьа гӀайракхаш ю уьш. Царна хьалхахь шаьш ловза а ца дойту, вахьа а ца таьӀа. Миччанахь дона и шай догӀарш догӀе. Хьа а богӀий дона, хаза нах хӀуьттий. Шаьш ала леринарг ала а олий дона, шайн воккхачу ха дохкий дӀабаьлла. Кхуза Германехь йоккха дебаташ ю дӀайоьдуш. И посольство, кхузахь йолу церан цхьацца урхаллаш ю. Уьш шайн талибашка кара дӀаяхана. Фактически церан амар кӀелахь ю уьш дӀа а схьа аьлла. Кхузахь хӀинца долу Ӏедал церан царна дӀанисо гӀерташ ду кхузара Ӏедал, амма шорта реза боцуш бу царна. Тумсо, хьо эфире кхайкхича хьуна цхьа а вознаграждение йой хьо кхайкхина каналаш? Еш яларе бакъ дара цара. Ца йо дера хьуна вознаграждение йийр ю цара. Оьрсаша олу, ну, как банный лист прилип олуш, тиша банный патар санна тӀелеткъуш дуй. Оцу йиш яц, окху кӀирнахь гӀуллакх ца хуьлу со, юха кӀирнахь хир дуй хьан гӀуллакх? ХӀан, хир дац, юха кӀирнахь со вуьйцуш ву дона санахь. Командировка ю сан, тӀаккха ши кӀира даьлча гӀуллакх хир дарий вай? Дика ду тӀаккха, кхо кӀира даьлча Ӏенийр йой ду тхо хьоьца олий. Кочара ца бовлу. Бергман ца хуьлу нохчийн чат чохь, ца хуьлу Бергман. Кху чохь дов ца хуьлу баш. Чохь са долу хьостам. Чохь са долу хьостам, чохь Юлия Латынина боху, маймалца къовсаме ладугӀуш хазам хир дара. Хир дара. Алейла ма чӀогӀа ца деза суна вай. Я АллахӀ, ма къаьхьа де дойза. Малх кхечу дийнахь ара волу Центральный парке, хьайн сурт хӀума йоккхуьйтуш, хьайн дог ца дахахь. Аха. Ну, со видео гини, он зама иллюзионисты. Иллюзионист вара цуьнга Украинехь, Ажиевец, видео яккха бохуш. А Чингиз ша мац йоккхур ю видео къийгарица. Суна ца гина и видео. Шен синан ша йолу фибраш санна ца деза. Ца деза, ну, Латынина, Лейла бусалба нах чӀогӀа ца беза цунна. Цхьа хьагӀ яц, чӀогӀа хьагӀ ю цунна вай царна, я АллахӀ. Цо муьлхха долу цхьа хӀума аналогеш ялош гиний шуна цо, ну, цо, масала, Украина, Россия юьйцу иза, юккъе гӀоло дац цхьа йогӀуш йолу цхьа аналоги. Как говорят, у меня один, в Палестине от реки до моря, олий, цхьа мича юкъе ялош ю а Палестина. Шадерг цу тӀе дуьйцу цо, дуй? Тумсо, цхьа дебача еш хилча, хьаьнца дебача я лаьара хьуна? Интересно, мила хир вара хьуна? ХӀун ю иза, эцу гӀазкхийн политик тахана юкъера волу нахах? Ас дебача хьаьнца йийр яра? Штефановец яа мегар дара. Дождь телеканалера муьлхха верг вац церан. Цуьнца дебача йийр яра аса Израиль-палестинский оцу тӀамах лаьцна. Боьха пропагандисташ бу уьш, там, и произраильский. Уггар хьалха суна дагавеанарг Штефанов вара. Да, Штефановец яа мегар дара. Я согласен приостановить бомбардировки и нападения на Иран на срок в 2 недели, бах Трампу. Это будет двустороннее прекращение огня. По словам Трампа, военные цели уже достигнуты. А стороны близки к соглашению о долгосрочном мире с Ираном и на Ближнем Востоке. США получили от Ирана предложение из 10 пунктов и считают его основой для переговоров. Двухнедельная пауза нужна, чтобы завершить и заключить соглашение. Бах. Инсайдер, украинский инсайдер связанный. Мухаммад, цхьа, хӀу иза, немцойн маттахь ю моьтту суна цхьа сообщение йогӀун яйтина хьоьга. Сын Кавказа пригласить нельзя, был очень интересный эфир с ним. Ага. Вот церан, гой шуна, церан проблема хӀу ю оцу? Оцу Кадыров цӀарах болчу нехан. Цхьа шайца кхидӀа къамел дан йиш йоцчу агӀор цхьа хӀума доккху цара. И ала а олий цхьа сий тӀе а кховдий, нана хьахайой, цхьа хӀума а дой цара. А юха цул тӀаьхьа, оццул цара хӀума динчул тӀаьхьа, вахийна цаьрца къамел дийр ма дац я. И доза хаддинчул тӀаьхьа цигахь къамел ца деш дац. Хин некъаш ду цигахь, но хила дезаш ду. Цундела цо и хӀума дира цо хӀокху чохь. Хьан чу а воуьйтуш, гӀийла цунах приход хӀума а тухуш, цуьнга цхьацца хаттар хӀума а деш, Ӏама Ӏари вай хӀокху чохь. Амма цхьа нана хьахош хӀума дира цо хӀокху чохь, но цул тӀаьхьа кхин вай эфире воуьйтуш вац иза. Тумсо, оцу немцойн маттахь яздина йолу сообщение чохь дуьйцург хӀун ду? Кху Европе Шенген и система яц, и хуьйцуш ю, и система хийца а хийцина, кел ерг юкъаяккха гӀерташ бу уьш. И штампаш яц паспорташ чу, загранпаспорт чу хӀоттош йолу штампаш. Уьш дӀа а ехна, хӀинца шайга цифровой ян гӀерташ бу-кх уьш. ХӀинца адамийн пӀелгаший, цунна и биометрический данныйш юй, церан царний хир ю-кх система шайга, тӀаккха стаг, масалан, цхьанхьа чу веанехь, цо миччахь кху Европе хуу пачхьалкхехь цо доза хадийнехь, хӀора Европан пачхьалкхана хуур ду иза, чу маца веана, муха веана, ша йолу информаци и атта дан гӀерташ бу-кх уьш хӀинца. Ас хьалха, со тӀе Ӏоттавелира, цхьацца статьяш оьрсийн маттахь яра уьш. Световец йийрира, Световец хила ма хилла сан цхьа масех шо хьалха. Къамел хилла сан цуьнан канал тӀехь. Световец цхьа йийр яра аьлла, ца хаьа суна, цуьнца я оьшуш, я мегар дара аьлла, дагадеана а дац суна. Чингизу ТГК удалить йина, карош ма, и масийтта мо яздина соьга иза. Цо блок йинчунах тера ду шуна. И кара ца веш берш буй, цо шуна блок йина, цо дела карош вац, цуьнан канал йолуш ю вокху чохь. В Великобритании уже есть такая цифровая система, е-виза называется, нам уже не выдают больше пластиковые ВНЖ. По ссылке из его инсты не существует пользователя. Так, собар де так. Хьажа со дай. Ицця. Чао, со доттагӀа. Йолуш ю хьуна канал. 16 эзар сов подписчик волуш. Я прослушал этот эфир первыми, его начали оскорблять, я переслушал все эфиры с ним. Ху первыми начали оскорблять, то цо суна аьлла, цо ша олаг, ну, ас вина бахьа оскорбить. Хьула ца вина-кх. Цо кхечара цунна хилларг ма дац, ас дуьйцура, цо соьга, сан нана хьавош, ну, вист ма хилла йоккхучохь. Цуьнан канал, и ссылка босса, яздина ву, хьуна цо хьуна канал тӀе а ваьлла, хьуна ссылка хьаьжча, яц хьуна ссылка. ХӀокху и муха дина ца хаьа суна, хьуна канал тӀе ссылка яа яц. Цхьа пал бина хьуна хьуна. Если позовут на дебаты по деколонизации России, любое из оппозиционных СМИ пойдёшь? Так, дебаты по деколонизации. Что имеется в виду? И с тем яц, и с деколонизацией, деколонизацией, е бохуш вац, сан бала бац те деколонизацией. Ас цхьа вайх лаьцна йолу, меллогӀа йолу тема дебаташ яц, уьш йийр ю ас. А цхьа церан Россия, цу Россиян дан дезарг и сан тема яц иза. Подписанный ву, ву дера подписанный ву. Публичный волчу закрытый хила мега. Дела, йина хир ю хьуна тӀаккха. Ям яц хьуна ссылка. Цо хӀунда дина элира тӀе вуй иза? Хьарваьлла хьо. Чингиз, хӀун ду ахь динарг? Чат яло хьуна, чат тӀе таӀийча хьуна. Нохчи аьлла йолу. Чат хьан яло хьуна? А, вступить в группу, ага. Заявки хьайта иза группе чу воьдуш. Канал тӀе цхьа ссылка яц. Обкурился и, видать, намутил чего-то. Ага, обкуриться дича дойла дац и хӀума. Мер цхьа кхин пал ву. Деколонизация типа освобождения всех угнетённых Россией народов подразумевается. Ага, и статья яц, деколонизация, из деколонизации юьйцуш берш цаьрца я мегар ду и дебаташ. Из инсты Чингиза не по ссылке невозможно перейти в телегу, пишет, что не существует. Цо хьакхийтарехь и дӀакъевлинчунна тера ду цо и. Цунна шена хаийта шайгани. О публикации поделиться можешь? А, собар делает, хьажа со. Обкуриться дича, наоборот, открыться дора, дуьненна а баккхуй, хӀокху чо закрыться дина. Да, да, обкуриться дина хьарам, цхьа жима адам хила там бар цунах. ТӀаьхьарчу хенахь шайга цхьа репост ю цунах чохь, цхьа ши пост яц. ТӀаьххьара пост, 23-гӀа мартехь. Уважаемый Рамзан Ахматович, от лица коллектива ЧГТРК. Ага, копировать ссылку яло хьуна. Ица ас дӀатосу хьуна. Публично, сейчас новость изменил. И динчунах тера ду цо, суна хьахийтарехь. ХӀун леладо ца хууш, шен хьара ваьлчахь. К сожалению, вы не состоите в чате, где было опубликовано это сообщение. Ага, цо Ирина. Йоу, иллюзионист. Пал бина хьуна. Ай канал хьадел. Ой, со бахьана тахана цхьа подписчик тӀекхета мегаш вара хьуна. Ты упустил возможность. Суна яйтан цунна ссылка бан. ТӀаккха хӀун до цунах, хьаеллуш и ца хилча? Скрыл он, да, он публичный йолчу, частный йолу канал. Цо и динчунах тера ду. Надо попросить Трампа, чтобы сказал иллюзионисту, чтобы открыл канал. Собар де, шайн Трампе хӀинца йиш яц. Трамп хьадуьту. Трамп заявил, что приостановит удары по Ирану на 2 недели, если тот откроет Ормузский пролив. Хьажал. Армагеддон ца хила, апокалипсис ца йи моьтту суна. Хьале, ма чӀогӀа авторитет вай вужи цо ши пачхьалкх. Прямо сейчас цены аьлла хьадесна хӀара галлон ши ма бу-кх и, валлахӀи, шу системанах. Шу система тӀаьхьа ца кхуьу со. Америкехь йолу и галлон ши, доллар ши, мили ши, футы ши дона. Другой мир. Всё же говорят, Иран запустит ракеты по Израилю. Видимо, что-то пошло не так. Либо дезинформация от Израиля. Ну, вай. Израилю невыгодно, чтобы США и Иран договорились. Ждём провокации любого рода. Ну, не знаю, не знаю. Тумсо, Кадыровцан юкъе барт бохуш хӀун дара те Трампан дуьхьал? Кадыровн барт бан ма ца хаьа цунна, шина-кхаа дийнахь миллагӀа йолу гӀала пачхьалкх хьаяккха хаьа цунна. Омар оьшу цунна, бакъ дийцича, Омар дӀа ца кхочу бан, хӀинца дӀакхаьчча зо. Омар ца луш, хьийзаво цара иза. Вуьшта и Омар дӀаделлехьара, цо Киев, Варшава, вуьйзу. Вожа, ну, шайга хьаяьккхина хир яра цо. Путин хьийзаво и Омар дӀа ца луш. Если надо, Берлин возьмём, бах цо дон, Берлин ца яда. Трамп и Кадыров общий язык бы нашли, хӀора мужчина дуьйцуш бу. Не нашли бы, но ши нарцисс вовшах кхаьчча. БоьгӀа догӀу дедара цу шинна. ХӀокху ша мел чӀогӀа дийца, хӀара дийца гӀерташ, хӀокху ша бина тӀом дон, точнее, ша ца бина болу тӀом бина бохуш дон, и бийца гӀерташ Кадыровий, ша дуьнен тӀе мел болу сацбина болу тӀом, ца сацбина болу тӀом бац, и бийца гӀерташ дон Трампий, вовши чучхур вара ши. ХӀан-хӀа, Кадырова ца бина болу тӀом ша сацбар дуьйцу Трампо. Вай дӀаяхана йолу гӀаьскхи маттахь голосовой чат яцара. Цу чохь и вистхуьлуш цхьа ваша вара-кх, Али элира моьтту суна цуьнан цӀе. Дела, ма чӀогӀа хӀун яра цуьнан и звук яц. Цхьа овсиг чохь а и олу, тӀаьххьара а ма тӀехь олу. И монтировать еш хенахь цхьа жималца цуьнан звук тӀетоха гӀиртара со, сайн ма хуьлу и каравешчахь. ТӀаккха цхьаммо юккъе цхьа аьлча, юха и дорожка хьо тӀетоха волавелча, кхечунна дерг хиъча гӀо долура и аз. Сайн далуш дерг дан дера аса, цхьа жима кхетийта ладугӀуш дара цо дуьйцург. Юха чувала ала деза, микрофон йисий. Тумсо. Ой. И Иранийн Кадыров ша къаьда дийр ду цига аьлла, къамел дина цо дон. Муха ду хӀинца со. Короче, разница иранерчари, туркши цара чукхуьссуш видеош гина суна Инстаграм кегуш дон, цхьа кечйи под музыку. Гранатомёташ ечу вай хила тӀемалой бу гӀаскхи танкаш гогӀуш. Хьалха лаьтташ Кадыров ву дон, иштта монтаж ю, тӀаьхьа ца кхуьумац цуьнан нах дон, Кадыров ву. Кхетий хьо, ма? Кхетий, кхетий со, кхуьу хир вац. Вайлаш, Ӏийса Дела, болу цхьа бусалба стаг ву бохуш Ӏаш хир бу, иншаллах. Гранатомёташ ечу берш. Вуьш бу хӀара дон, гӀазкхи байракх лаьтташ ву дон. Хотя оцу Украинехь шайн цхьа иштта кечйина видео, цхьа видение елара цара дон. Кечйина яра цара. Только что цена на нефть упала больше, чем на 12%, ба? Вай, да, Дала мукъадойла иза. Шуьгахь мах вахьабала тарло хьуна, ба? Дала мукъалахь. Иран через Пакистан в нескольких пунктах выдвинул предложение о прекращении войны, требуя прекращения всех атак, полного снятия санкций, прекращения израильских ударов, включая Хизбаллу, поддержки восстановления, обеспечения поставок в Ормуз, гарантий против будущих атак. Взамен Иран снова откроет Ормуз с комиссией около 2 миллиона долларов за корабль. Хьайда. Иза на правах победителя диктовать еш условия, понял? Так-то многие таксисты в Турции шарят за Кафырова. Собака Путина бохуш юг. ДӀайох тханаха. Бу иштта туркой, дукха кхидолу къаьмнаш яла дуккха кхийш бу вай хьолех. ХӀинца кхидолу къаьмнаш дуй оцу Ближний Востокера, Ӏарбой, курдой, туркой, шаберш хьаэцна царна юкъахь уггар гӀолехь вай хьолах кхийча берш и туркой бу. ГӀаскхи мотт буьйцуш а боцуш, гӀаскхи маттах кхийча доцуш долу къаьмнаш дуьйцу ас. Оцу СНГ хьалха совет Ӏедал долуш хилла долу къаьмнаш царна хуур ду дера гӀолехь, хӀунда аьлча оьрсийн мотт хууш бу уьш, кхийча бу. Оцу маттах ца кхийча долу къаьмнаш дуй, но царна юкъахь уггар гӀолехь вай хьолах кхийча, вай турпалхой бевзаш, цаьрца ларам беш и туркой къам ду. ДоттагӀа ву сан саудиец, ма чӀогӀа хаза буьйцу Адам Шахидовс Ӏарбо мотт бохуш хестош бу. Ну, оцу цӀахь болу оцу Делан мостагӀашна юкъахь, масала, хьаьжча Ӏарбой мотт гӀолехь хууш берш буй царна юкъера, цара оцу хуучарна юкъера цхьаъ вуй Шахидов. ХӀинца ахь Межиев Салахье Ӏарбо мотт хьаьжча, цунна лар тӀехь хаа ма ца хаьа иза бийца. До цхьана таджикский юртахь вехаш волу таджик оьрси чу а веана, и оьрси мотт бийца волавелча, цо муха буьйцу? Цхьа иштта буьйцу-кх Межиевс Ӏарбо мотт. Ӏарбо мотт ца хууш верг а кхийта-кх, цунна и Ӏарбо мотт ца хаьа. Цо и вон буьйцу. Цунна оьшуш ма бац дерс дан, да, жижиг хилча. И бакъ ду, Чеченистан аьлча, Басаев, Дудаев бохуш, шахиды аьлча хаза барт хуьлу тхан, пока не приходит время оплаты. Иза бакъ дийча. Эцу тӀехь барт галбер бу. Иза миччанхьа галболу. И Кригер хир ву хьуна Чингизе скрытый ненависть йолуш. Оцу цӀераш ца йолуш, атӀийнехь, дика Ӏаш ма вара со бохуш. Дерг гӀуллакх галде де кхекъа бохуш хир ву. Юха хьавогӀуш вац Германи вай доттагӀа. Дера хьахийтарехь, Трамп юха-м хьавели. Нагахь санна церан хӀинца иштта оцу тӀехь тӀом дӀаболий, иза Ирано баьккхина толам хир бу. Американа оцу къаьстина оцу Трампана и боккха бохам хир бу. Израилана чӀогӀа вон кхаъ хир бу. Шайн нагахь Америка куьйгаца толам баккха дагахь бара уьш. Инста чохь массеран комменташ чохь ву, ерригера ву, къамел дац. Оцу чохь чӀогӀа активно ву иза. Активный, жигаре. Жигаре ву. Безбилетный проезд декриминализировать ян гӀерташ бу ма боху Германехь. Масийтта гӀало сацам бина боху, и нах кхин чу ца бохку. Уьш чу бохкара, царна и кхелнаш яра Ӏедална, бюджетана дукха йоккха харжанаш хуьлу боху цунах, юха йоккха харж ю иза, цундела. Германия безбилетникаш чубухкуш бу. Бу нагахь санна и штрафаш дӀа ца луш, масийтта хьо хьалоций, тӀаккха и хьайн штраф набахти чохь йоккху-кх ахь. Ахь мел штраф ю хьаьжна. Со лагерехь волчу хенахь цхьацца нохчий дагабоху суна иштта чубоьхкина. Масийттаза лаьцнера уьш, масалан, 1000, 5000 иштта штраф яра цунна. ТӀаккха и 1000, 5000 деношна йоькъура, цхьа де 10 евро дара я цхьа де 15 евро дара, ма дац суна. ТӀаккха иштта чохь даккха дезара-кх цо и хан дӀаяллалц. Амма и цунна дуьхьал болчеран позицих, логиках кхеташ ву со, церан ойла чӀогӀа нийса ю, хӀунда аьлча и 1000, 5000 штраф яра аьлла, и чохь волу, и дӀало-кх цо иза чохь а волле. Амма и цига чохь кхаба оцу Ӏедало дойуш долу ахча кхин а дукхах ду. Иран толам болуш дӀадерзахь, гӀазкхийн майра бер бу аьлла хетий хьуна? Дера бер бу. Дера иза хир долуш ма ду. Тумсо, Швейцария юкъера алапа мел ду Европаца дуьстича Швецехь? Суна хаам ца хаьа, со шу. Чохь Google чу тоьхча хуур ду-кх и. И цхьа контроллер вийна бохуш ма дийцара Мухьаммада, после этого хуьлуш ю изменения или чё? Ас дӀаешна йолу и немцойн маттахь сообщенех лаьцна бохуш дуй цо иза? И хьалха дийцира моьтту суна вай чохь цхьа мо тӀекхетта, я контроллер цхьаъ вийнера цигахь, я контроллер вийнера цигахь, цхьаъ хиллера. А, поезд чохь хилларг ду цо дуьйцу. Том и хӀуй иза, и цхьа хийцамаш бу аьлла. ХӀуй Шенген юкъахь и ду теша цо дуьйцург моьтту. Билет доцуш, табурет тӀехь ваха йиш юй бах Германехь. Маршрутки чохь бах. Тумсо, хӀинца балха воьдуш хилча, муьлха корматалла Ӏамор яра ахь? Делахь, вежарий, ас хӀинца сай, ас цу муьлххачу ойлан тӀехь лаьцна хаьа шуна. ХӀинца 40 шаре хьалаваьлла со. ХӀинца, масала, сайна цхьа болх, некъ аса лаха безаш хилча, харжам бан безаш хилча, аса цхьа хила мега шуна ас хӀинца бохург, сайн цхьа боккъала а дона, со харжам бан безаш, цхьа вахийча, иштта харжам ца бан а мега ас. Суна хӀинца иштта хеташ хила мега иза. Амма суна хьахийтарехь, хӀинца суна гӀолехь дерг хӀун ду, хӀокху хенахь цхьа куьйгаца беш болу болх буй, цхьа физический нагрузка еш, бан безаш болу болх, цхьана вахе, компьютер хьалха офис чохь, иштта деш а болуш, вуьшта хьайн цхьа хӀора дийнахь дона, цхьа жима дегӀ меттахдоккхуш бан безаш болу болх буй. Иза гӀолехь хир бара аьлла, иштта ойла кхоллало суна, хӀунда аьлча хан дӀа мел йоьду, хьо воккха мел хуьлу, хаало и хӀуманаш дац, ну, и цхьа активность ца хилча, хьо жима волчу хенахь, ну, и активность хилча, ца хилча, цхьа башхалла йолуш дӀавехьа хьо. ХӀинца 40 шаре хьалакхаьчча, цхьа активность йолуш, цхьа масийтта даьлча, ну, цхьа гӀуртӀ оле, дегӀ лаца а ло, ну, цхьа вон хьал хуьлу. Хьо хӀора дийнахь ара а волуш, тхуна хьайн куьйгаца жима болх беш, хьан нагрузка ма еш хьо хилча, даима цхьа в тонусе хуьлу хьуна. Цундела, ну, конечно, да, престижный белхаш, цхьа хӀуманаш-м дац уьш тхуна, амма хӀинца хӀокху хенахь дона цхьа престижный хӀуманаш леха дона, хенаш яц, карьераш хенаш яц. Карьераш хӀума дона, хьалакхуьучаьрга эта мегар ду. Вай иштта гӀийла дац. Вай куьйгаца дона цхьа болх хӀума беш. Я хьайн керта хӀума лелош, я цхьа ца хаьа суна, цхьа иштта хӀума леладар. Леладар гӀолехь хир дара аьлла, иштта ойла кхоллало-кх суна. Амма хӀинца гой шуна, аса и бахам боху аса иза иштта дара аьлла. Амма хӀинца кхана, хьуна и болх бан беза а дона, харжам бе аьлча, эцу меттехь дона, ойла хийцаяла мегар сан дона, валлаху аӀлам. Делахь, куьйгаца беш болу болх хьо милла пачхьалкхе тӀе я ваьлча санна, тхов кӀело егӀана хьо мотт Ӏамабаза волуш, хьакхаьчча массо а хенахь бан хилам хуьлу и болх. Цхьа стройкехь болх бина волу саг вац, дикка оцунна тӀехь цхьа корматалла йолуш, иза кхуза Европе хьавеача, къаьсттина сиха болх хӀума кара а бой, цхьа когаш тӀе дӀахӀутту-кх иза. ХӀара готтар хаза дерг ду шуна. Иран заявляет, бах, что США согласились на следующее. Обязательство о ненападении, сохранение контроля Ирана над Ормузским проливом, согласие на обогащение урана, отмена всех первичных санкций, отмена всех вторичных санкций, прекращение действия всех резолюций Совбеза ООН, прекращение действия всех резолюций Совета управляющих МАГАТЭ, выплата компенсации Ирану, вывод американских боевых сил из региона, прекращение войны на всех фронтах, включая войну против Хизбаллы в Ливане. ХӀара бакъонца бакъдалахь, ма пал бо оцу Трампан хилларг боху кху ядерный удар, он мощный. ХӀара боху апокалипсис. ХӀара бакъдалахь дон, тӀаккха Трампо йийцина апокалипсис. Цо шен еш хилла хьуна цо. Иштта ойла хилар бакъонца къанвалар ду хьуна. Дера хӀинца вай кегий ма дац. Са ваша дон. Дера дац. Иштта ойла йиш дац хӀинца, хӀун болх хьожур бара аьлча, валлахӀи, хӀинца. Цхьанхьа дӀа а оьхуш дац, Ӏуьйранна дӀа а воьдуш. Цхьанхьа ваха хууш дон компьютер хьалха. Цхьанхьа хьаькам волуш дон, цунна цхьа отчёт яла еш, цхьа болх соьга балур бац хӀинца. Цхьа хан дӀаяхана иштта белхаш бан. Цундела ас хӀинца хоржуш хилча, ас хӀун хоржур дара, я цхьа сай, цхьа гӀуллакх доладина, цхьа предпринимательский, цхьа бизнес, цхьа кӀезиг-мезиг хӀума дуй, я и хӀума лелор дара ас, айса. Иза, скорее всего, ду, хӀинца, цхьа хӀума леладан дезаш хилча, оцу тӀе а вогӀур вара аьлла хета суна. Дийца ас хӀун а дийца хьан. Амма хӀинца иза а доцуш, вуьшта цхьа болх, некъ хӀума деш хилча, тӀаккха и цхьа куьйгаца деш дерг дуй, хьайн араваьлла, ахь болх бича, хьуна и болх хуьлуш, ахь и ца бича, ну, цхьана хьалха, декхарехь воцуш, ну, цхьа иштта хӀума аьтто ду тӀаккха хьайн, декъан меттах долу хьан хӀора дийнахь, цхьа активность хуьлу хьан. Белхаш Ӏадитина бизнес йоло хан ю вай ерг. Ю, и шеко яц, цу болх, хӀун болх хоржур бара, иштта укорматал именно цхьа болх хаьттина дера бохуш дара ас иза. Вуьшта-м, цундела боху цхьа харжа дезаш хьал тӀедеача-м, иштта белхаш бечул цхьа кӀезиг-мезиг бизнес хӀума йолор яра. Ну, гой шуна, бизнес, иза а ма дало, хьайн бизнес хӀума, хьайн гӀуллакх долало хьоьга, оцу хьайн гӀуллакхехь дон, айхьа цхьа активно дон, куьйгаца болх бан безаш, иштта хӀума ма хуьлий. Масала, цхьаволчо, хӀинца кхузахь шен цхьа сервис хьайваьлла, оцу чохь ша болх бо цо, белхалой а хуьлу цунна, масала, ша болх а бо цо. ТӀаккха ша активно ву, и бизнес ю цунна. Я цхьаверг кхузахь, цхьа моз, масала, доккхуш, пчеловод хуьлу, иза къахьега дезаш болх бу. Хьайн бизнес ю хьан иза, хьайн гӀуллакх ду, хьо къахьоьгуш а ву хьо. Юха цхьаверг, хӀинца кхуза, чӀогӀа цхьа популярный йойла, солнечные батареи ю, тхов тӀе ваьккхаш ю. ХӀинца цхьаволчо кхузахь и компани хьа а ваьлли, ша болх бо. Иза хуьлу цунна, как бы, шен гӀуллакх а хуьлу цунна, ша цхьа активность хуьлу цунна. Цхьа иштта хӀума хоржур дара-кх аса. Я, масала, кхин гӀолехь дерг, суна гӀолехь карийнарг хӀун ду? Активность хуьлу хьуна. Вевдий, масала, цхьа видео йохку ахь, цхьа пранк. Хьайна цхьа герз тухуш, цхьа хӀума долий. ТӀаккха цигахь хьайна бакъалла герз доьттича, цхьа охьа ветталуш, хьала ветталуш, цхьа дикка дегӀ меттах доккху ахь. ТӀаккха плюс цхьана пачхьалкхе дӀаваха везаш, кхечанхьа ваха везаш, цхьа перелёташ, цхьана машенахь дӀавоьдуш, цхьа дикка, хӀун ю иза, экшн хуьлу хьуна. Юха цул тӀаьхьа дикка, хӀун ю иза, выхлоп а хуьлу цунах, выхлоп хилчул тӀаьхьа юха активность яц, ну, вежарий цхьана вовшах ветталуш цхьана садоӀуш, ну. Иза гуттар дика болх и бу. Дела мостагӀий, Дела мостагӀий шуна. Зе а хуьлу, хьуна пайда а хуьлу, активность хуьлу. Могушаллина дика ду. Там со хӀинца крипто лелош ву, хьо дера ву-кх, крипто лелош ву. Крипто дукхаш оьцуш цу тӀехь цхьа са йоккхуш ма вац, со вуьшта леладеш ма ву, со сайн гӀуллакхна ца оьшуш ма. P2P бакъдерг дийцича, надёжный тема яц. Цхьа боьха ахча ца хууш тӀедаьлча, Ӏедал коча дохуш моменташ хилла дукха адаман. Делахь P2P. Хила мега дона иза, гой хьуна муха лелош ю хьаьжжина. Хьо муха ларло хьаьжжина. Хьо, масала, до цхьа биржевый дона хьай валидаци шадерг дона, идентификаци йина йолу аккаунте. Хьо цхьа P2P чу гӀо дона, уьш дехьа дохуш лела волахь, эцу меттехь хила мега хьуна и тешам я. Муха а делахь банковский сферехь йоцуш йолу рискаш ма яц цигахь, но банковский сферехь дуккха цул сов, но дуккха сов ю уьш. Цундела муха дийцича, но тахана цул гӀолехь хӀума дан а дац. Оцу криптал гӀолехь хӀума ду. Нахана атта дуй шайн ахча хӀума дӀасакхосса, но шайн гӀуллакх дан. ЧӀогӀа дика хӀума ю иза. Трамп заднюю включил бах CNN чохь. Алхьамдулиллах, Дела. Дика ду-кх и. Иштта и нисделла. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Мишари ма вара Израиле Иранин тӀеетта бохуш. Делахь, цундела Мишари хӀинца йоӀар хир ву-кх. Сайт чуьра дӀаваьккхина Quran.com аьлла. Делахь ваьккхина нис. Мишари хӀинца дона. Израиле дӀа а вахана цига ваха мегар ду-кх шена. Цаьрга тхов эла а яхна. Нагахь санна цо и аьллехь, суна дӀа а бойтийша, цо аьлла ца аьлла. Амма и цхьа нохчаш веанчу дуьйна дӀа дона, оцу накъостий баш безам ма бац. И аьлла ца веза суна, Трампе словаш цитировать деш вара иза. Юха ша Израиле, уьш иранций осуждать ду ша аьлла, аьллера цо. Тумсо флаги царна долу хьал Ичкери эцу ма долу. Именно гӀалахь хӀунда дина теша закон принять. Кхечанхьа Москва царна Россия ца деш. Закон принять яьча закон ма дац иза, гӀалахь цара бинарг сацам бу, кхело бинарг. Иза как бы логично ду иза. Нохчий чохь, как бы, нохчий чохь лаьцна сацам ма буй. Но Европа, Украина долу хьал дӀанисла. Россия царна шайн некъаш дӀанисда. Флаг долу, вайначарна цхьа хӀума хир ду аьлла хетий? Ца кхийтира со, ю алан хила дац. ХӀинца Россия, Европа шайн отношенеш шо нормально дӀанисла. Ичкери некъа тӀехь бохуш, бу нахана флаг лелочарна проблемаш хир ю аьлла хетий? Кху Европе. Цаьрца йолу юкъаметтиг дӀа муха нисло хьаьжжина хир ду-кх и. Дала ма нисдайтийла церан. Вайна зе хир долчу агӀор. Тумсо Дагестанехь долу хьолехь, Кавказехь мел йолу пачхьалкхаш, къам а вовшах кхетта, хӀинца Дагестане цхьа гӀо деш бу уьш гиний? ХӀаъ, гина суна. ХӀинца вожаралла ду церан вовшах гойтуш дерг цигахь по-любому. Сагаттара и хӀума. Алла, Юсуп-Хьаьжа, Дала гечдойла цунна. И вийначу хенахь, и шорта баьхкинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цхьа питана дира-кх церан, латтанаш догӀу ланеца ФСБ ши югӀу хӀара хӀума дӀадаьлча, жима хан яьлча хир ду аьлла хета суна питана югӀу деш церан. Хила мега. Хила мегаш хӀума ду иза. Муьлххачу хенахь питана дан вай долуш хӀума ду и шорта. Цхьа жима синтез чарна. Кийча дӀадиллина питанаш, но массо а меттехь долуш ду. Хала Пайда дийш дац уьш. Инициатор Милуха Ичкерии террористической организацией признать. Инициатор прокуратура ю-кх по Чеченской Республике, ю моьтту суна. Тумсо Умар Джабраилов вийна аьлла хетий хьуна, я бакъволу хьал хьалаолавелла. Хьала ца олавелла иза, герз тоьхна, ша шена герз тоьхна аьлла ду цигахь, тапча тоьхна аьлла. Дай, цо ша шена тоьхна, я, валлаху аӀлам, суна цо ша шена тоьхна аьлча цхьа а цецвала хӀума ца го цигахь. Цо ша шен интервью дуьйцуш ма дара иза дона. Масийттаза. Масийттаза аьлча цкъа бахара моьтту суна цо дона ша. Цкъа ма ца бахара цо, шозза бахара цо иштта дона, ша вен гӀоьртина ша, цо йийцира. Цундела цо и дина аьлча, цецвала хӀума дац цигахь. Видимо, Трамп договорится и через пару недель нанесёт удар с Израилем и опять объявит, что победил новую верхушку Ирана, а те закроют пролив и опять новая серия. Ну, посмотрим. Нефти мах ван бежна. Цари дӀа ма кхайкхина ван бежна. Биткоин мах хьалабоьдуш бу. Дашаевиг дӀа аьлла, чу йоллийта еза и прокуратура бара. Дера еза, Дашаев ша къамел хьа ца дойту бара прокуратуриг. Цул тӀаьхьа бойдича Дашаев тӀепаза вайна. Цхьана оперный хачча тӀекъош лелаш ву. Оццул ахча хила суйцид я хӀунда дагадохуьйтуш. Оццул ахча аьлла, кхин хӀума ма дацара цунна. Ахча шайга дӀа ма яьллера цуьнгара. Шайга аьлча, хӀумма шайга ахча доцуш хила хир вац иза дона, амма хьал долуш стаг волчу дӀаваьлла дукха хан яра иза. Дукха, доккха ахча долчу меттехь проблемаш яккхий хуьлу, декхарш чӀогӀа даккхий хуьлу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ду шу, вежарий, могушалла? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. ХӀун ду цигахь, шу муха ду? Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Тумсо, и чат, хӀун чат ю, мичахь язйо шу? Аса язйо ма яра иза цхьа. Иза я бот обратной связи аьлла, я цига чу язъе еза, я хӀокху канал тӀехь, ца лахахь ю-кх цхьа форма обратной связи аьлла. Я оцу чохь язъе еза. И хьан Тумсо аьлла обычный канал, да? Цу тӀехь яздинера ас. Обратной связи лучше. Хьан кхочу хьуна, яздинарг дела, хьан кхаьчча хьуна? Кхаьччи, дика ду, дика ду. Баркалла. Это из-за наркоты он всё потерял, бах. Ну, цо хьадийцарехь, цо тӀе гӀоло хила дара-кх цунна иза. Украинехь тӀом баьллачул тӀаьхьа кадыровцаш цхьа баьхьаш ма бац кху чат чу боху. Украинехь тӀом баьллачул тӀаьхьа, дац иза ваша. Иза Дубайехь тӀом баьллачул тӀаьхьа. ХӀинца баьлларг боцуш, цул хьалха до Атлантис отель чохь. Цунна кӀант Адамс, Эдилов Абдулкеримс Барсой бина болу тӀом бац. И тӀом церан нахала баьллачул тӀаьхьа эццехь дӀаелира церан вай чаташ царний йолу шовкъ. Цул тӀаьхьа цхьа ши-кхо, шозза-кхузза донах чу а бевлла, цхьа вистхилла гӀурташ хӀума дира цара. Амма и Дубайера тӀом хьахбинчул тӀаьхьа церан уггар чӀогӀа дона воккха дипломат, переговорщик ву баьхна волу Джамбетов Хьусайн тӀехь сардамаш а деана. Къанел зудчо санна дона, суна сардамаш а деана. ДӀавахара кхин. Со дона чу а волуьйтур вац, со вистхилуьйтур вац аьлла. Уьш цул тӀаьхьа байна бу уьш. Оцу хӀумано чӀогӀа дӀаяьккхина церан. Чаташ царний, вай царний болу милла болу къовсам дона, оцу массо а хӀуманна чӀогӀа дӀаяьлла церан цул тӀаьхьа. Иштта-м ладугӀуш пионаш хир бу хьуна церан, дац, по-любому, дац, мелкий. Иштта и ду-кх цара хӀинца дона, тап баьлла чохь ладугӀу цара. Юха ла а дугӀий, юха дона шайн цхьа площадки тӀехь цхьа юкъера дешнаш хьа а догӀий. Иза шайн цхьа видео тӀе а хӀотто, иштта цхьа хӀумаш леладо цара, амма хьан чу а баьккхина вай царний цхьа хӀума къовсий, и хӀума дӀадаьлла, цул тӀаьхьа дӀадаьлла ду церан. Не разделяю твоего хейта в сторону Джабраилова. Мне кажется, с ним вообще с кайфом можно было бы поболтать. Делахь, суна о чём с ним болтать по молодости. Лерина долу цхьацца долу харцахь хӀуманаш дийца, дуьйцур дара цуьнца. Эр долу сай. ТӀаккха иза а ма дац цуьнца кхин дийца хӀума, хӀунда аьлча ас къер долу сай, тхуна сан волийлари, цо къер долу сай, цунна волийлари. Иза небо и земля ма дуй, цунна, как бы, соьга ладугӀу цхьа интерес хир яцара. Ас хӀун юьйцура, Геленджикий, то Анапе юьйцура. Те Анапе ас хилла вац, Геленджик, Лазаревск, это Москва. И дийца дийца дара со, а цун историш, ну, остров Эпштейн, и там, один до дуьнен тӀехь ю аьлла йолу меттиг ший, цундела. Къамел тасалур дацара тхо, ас дуьйцург цунна ладугӀу, цунна интерес хир яцара, цо кхер долу сцене ладегӀа сан интерес яц. Я худ бы не получился, короче. Къамелаш бох ца хилча, цхьанна дайца къамел даруьйла дац, валлахӀи. ВаллахӀи, бакъдерг дийцича, забар забар ю, амма оцу Жабраиловиг ладоьгӀна ас цуьнан цхьацца интервью, со шас Собчакан елла интервью шайга хьаьжна со. Я цул тӀаьхьа цо цхьацца подкасташкахь дина долу цхьацца къамелаш дакъош гина суна. ВаллахӀи, ойла ян дукха хӀума ду шуна цигахь дона, кхийра волу дац, цунна хьоле хьаьжча дац, 60 шаре сов ваьлла хьалавахана стаг ма вара иза. 61, шиъ шо хан ю-кх цунна. Цунна хенахь волуш тхан да велла-кх. Тхан да цул жима ву-кх лечу хенахь. Со бан деш мел хан яра хьажа дийца. Умар Джабраилов тахана. 2 марта, да, цуьнан 58-го года рождения хилла иза. Соответственно, мел хуьлу цунна тӀаккха 2008-м 50, 2018-м 60. 68. СубхьаналлахӀ, эхь де хилла-кх цунна. Под 70 лет ему. 67 лет хилла-кх цунна. Ойла е, 67 лет. Эхь де ма ду, воккха стаг ма ву иза. 67 шо. 61 шо дара тхан ден лечу хенахь, тхан да къанвелла стаг ву-кх и лечу хенахь. ХӀинца ас бохург-м дона, и 67 шо а кхаьчча, оццул воккха стаг вац, муьлхха волу шайн дахарехь, шайна гина болу баккхий нах дагабаккхийтий шайна оцу хенахь, цунна хене хьалакхаьчча, цунна хене хьалакхачаза берш, цара деш хилла долу къамелаш, цара, ну, царна гина долу дахар, дуьне, цара лайнарг, цара хьадуьйцуш, ну, цара йийцина йолу церан историш яц, уьш а дагаяйта шайна, хӀокхо дуьйцучуьнга хьовсийша, ну. ХӀокхунна ша йолу истори, хӀокхунна дахара, кокаин, я хӀун яздина, там кокаин, там эццахь уьш и харцахь лелаш болу и зударий, дон цхьа моделаш, я её привёз, хӀун яздина, клуб. Цхьа шадерг кхийтира шу, дон, дийца хӀума дац цунна. Иза бакъволчу оха кхийр волу хӀума ду и. Дала лардойла вай, дон, оцу хене девллачу хенахь, кхин дийца хӀума а доцуш. Хьан ша долу дахар, дон, оцунах дуьзна. Цхьа а цхьанне дала хьекъал. ХӀинца оцу хене вахана воккха стаг, муьлхха волу воккха стаг эца хьо вахийча, дон, цо хьуна дала цхьа хьекъал, хьуна дан хьехар, цунна дахарехь хилла йолу цхьа историх, дон, хьайн масал эца, хӀума хуьлу хьуна шорта. ХӀокхунна ша дерриг дац, хӀо кокаин, героин, сакъерар, ахча, Нью-Йорк, Эпштейн, и Наоми Кэмпбелл. Цхьа вийла иза хӀума ду иза. Интернациональный ваьлла хилла. Цхьа вийла волу хӀума ду и, да, иза цхьа вахийна, цунна цхьа приход хӀума ду иза, дон, амма ахь ойла йича, иза чӀогӀа муьлхха волу стаг кхийр вала везаш дац, ойла езаш. Дала лардойла вай, вай гергара нах, вай тӀаьхье иштта хьолах, дон. 67 шаре хьалакхаьчча, и санна иштта хиларх дуй, Дала лардойла вай. Я цхьаммо, Амин, я АллахӀ. Къам юкъахь я кегийчара, я баккхийчара лорур волуш, цхьа тӀе ма хьаьжжинехь, Дела, воккха стаг ву хӀара, дон, цхьа дахар гина хир ду хӀокхунна. Цхьа ларам бан беза хӀокхунна аьлла хетар долуш, я хатӀ долуш стаг вацара иза, шен леларца, я вистхиларца. я цо дӀадаьхьна долу дахарца. Цунна цхьа вийши цхьа иштта, цхьа цӀернаш санна цхьа Делан мостагӀа хилла, цхьа зенаш дина, цхьа гучуваьлла стаг а вац иза, амма цхьа пайдехь хилла а вац иза, цаьрца гергарлонаш хилла а ву иза. Цхьа а тайпа, цхьа бусалба нахана дикачу агӀор ша дагавогӀур волуш, цхьа шех дитина хӀума а дац цо. Цундела цунна цхьа дог догӀуш вац цунна. Ас бохург ма бусалба нахе ойла е бохург ду цунна. Оццул вай даккхий хилча дац, вайна и санна долу хьал тӀекхачарна кхера деза-кх вай. Ткъа вай баккхийнаш а, вай дай, ден дай а, иштта ца хилла, даккхий дан деза вай. Дала лардойла вай цунах. Амин, я АллахӀ, амин, я АллахӀ. Джамбокс президент Академии наук ЧР вуй хаьара хьуна, хаьара дера, ничего себе, Джамбокс. Муха ца хаьа. Ментальный зӀе ма ю тхойшинна юкъахь. А, иштта къера вара иза, вара, вера. Гой шуна, иштта къена хилла, суна ца хаьара, суна ца 60 шарахь жима хьалха вахана цхьа. 61, 62, 67 шо. Тхан ненан хеннара ву иза почти, тхан нана хӀинца хӀокху баттахь 70 шо кхаьчна дийша. Ши шо, тхан ненан ши шо жима хилла-кх. Инзаре воккха стаг ву-кх. ТӀехьаьжча а хӀинца оцунна хене бахана болу баккхий нах вуй, тхан тӀе ма хьаьжжинехь, нохчийн маттахь муха олу цунах, тхан почтенность яц, хьо оцу воккхачу стагана тӀехьаьжча цунна и лара дог догӀу-кх хьан, цунна шен оцу васт дуй, вид, внешний вид. Цуьнан царний цхьа внушает уважение возрастом своим дуй. ХӀинца хьо оцунна тӀехьаьжча дац, цхьа а тайпа хӀара стаг лара веза, хӀара воккха ву аьлла а ца хетара цунна тӀехьаьжча. ХӀинца цунна оццул хан яра аьлла, хьан дог догӀур ду? Сакъерар ахча Нью-Йорк Наоми, иштта аьлча-м баш ву хьагуш ма дац. Гой шуна, иштта забарен дика ду иза дуьйна, амма шена тӀе я шен чуьра бахкичарна иштта тӀекхача там луур дац цхьаннена. Цул кегийна, алела, хӀинца шуьгара дуьйцуш лаьтташ дагадеана суна цхьаболу нах бу суна хӀинца бевзаш баккхий, гергарло леладеш. Ну, баккхий нах бу уьш хӀинца сан гергахь. Амма хӀинца ойла йина ас, оцу Жабраила вел жима бу-кх уьш хенахь. Иза 60 шаре хьалакхаьчча, масала, масийтта накъост ву сан гергарло леладеш. Уьш хӀинца Жабраилов царел воккха хилла-кх, 7 шо, 5 шо. Амма тӀехьаьжча дац хӀокху ас буьйцу хӀокху сан гергарчу нахана, тӀехьаьжча уьш, тӀехьаьжча бу хета уьш цул баккхий дона. Бац уьш цул тишбеллий, уьш вон хьагуш бохург дац сан дона. Амма цхьа тӀе ма хьаьжжинехь стагана и цун почтенность яц, цун возраст дона, цхьа солидность дона, цхьа иштта бу-кх. ХӀара-м чӀогӀа ирча стаг ма хилий, хеном дика тиш винийра иза дона. Амма цхьа къаьстина, гой шуна, цхьа дош подобрать ца дало соьга дона, муха почтенность аьлча нийса ду иза дона, цхьа оьрсийн маттахь аьлча дона, когда человек своим внешним видом вызывает уважение. Да, но именно внешним видом в плане его именно возраста, то есть он выглядит взрослым человеком, то есть воккха вуйла гуш ву иза, и оцу шен воккхаллица, то есть цун хьолаций, цхьа ахчанций, тӀаьхьалаьцна йолу охраний, цхьа иштта почтение, уважение, я цуьнгахь долу даржий дац иза, а цунна тӀе ма хьаьжжина, цунна хӀинца хан го хьуна, как бы цунна хаза къежвелла ву иза дона, цхьа хаза воккха стаг ву-кх иза дона. Цуьнга ларам хуьлу хьан. ХӀинца иштта бу суна, соьца гергарло долу, суна бевзаш болу нах дона. Цул жима бу уьш. Ойла йиш дац, хенан цу накъостел жима хилла, жима бу-кх уьш. Кегий хилла. Тумсо воккха хилча, чӀогӀа Жабраиловх тера хир волуш видео хьабаьлла. Хаза бо ас болуш. Оццул шуьга къамел дайтина. Дела, тӀехьаш иза гой шуна, и ша и куц, стег куц дац цигахь дерг дона. Стег куций, цунна вастий дона, иза ма. И муха а далахь а дона, и стаг, цунна шен дахарца дац, и цунна леларца дона, нехан ларам хуьлу оцу стагаца. И Джабраил вица хир бара и ларам, цунна лелар иштта далахьара. Джабраилан проблема цунна лелар ца хилар ду дона. Цунна ша долу лелар, сакъерарий, кокаиний дона, цундела ларам бацара цуьнца. Кадыров не выразил ему соболезнования в итоге. Иштта зорбане а доккхуш-м ца бина цо цуьнан кадам, вуьшта цхьана къайла даьккхина, цо дина-м ца хаьа суна. Цхьана хенахь ледар вацара боху иза дона. Делахь, хӀун хан хилла теша ледар воцуш, суна дага мел вогӀу ледар вара иза. ХӀунда аьлча суна иза, и дуьххьара суна а, дукхах болчу нахана а вовзар и муха нисделла, Оьрсийчохь харжамаш болчу хенахь президент хоржуш дона. Эцу меттехь дакъа лецира цо. Иштта нахала ваьлла ву иза. Ткъа иза инзаре ледар хӀума дара цо динарг. Цу хенахь ша и хӀунда дина, цо дуьйцучу хенахь. Иштта массара а нохчий бойуш бу, геноцид ю, унитать беш бу бохуш дуьйцуш ду. И бакъ доций дӀахаийта дона, нохчий президент шен баллотироваться деш дона, иштта пачхьалкх ю вай дӀахаийта дина ша бохуш, иштта къамел дина стаг ву иза цу хенахь. Цундела суна дага мел вогӀу дона, ледар хилла стаг ву иза. Иза уггар кӀезиг дерг ду и цунах ала, ледар хилар ду иза. Ас Инстаграм чу комментарий шу иза ойла ваша санна бохкуш бара нах кадамаш беш. Так, хӀара хӀу ю суна яйтинарг? Ну, сейчас хьаэйтан стихотворение гини. ХӀаъ, гира суна. Für Deutschland, Kamerad, ich suche, nennen, хӀу бахтиш? Ас гочдон, ша Германера болу накъосташка ду бах, я со кел канцлер лоьхуш ву бах, с удовольствием бах, одного австрийца. Гитлеран еш отсылка ю цо иза. ТӀаккха суртан тӀехь ша хӀу иза, цунах тервина-кх цо гой, меш дӀахьаькхна. Нохчийчохь ву мац суна, цундела иза мела иштта цхьа забарш хӀума еш. Хьан забарш еш ву цундела. ТӀаккха еш йолу забарш кхаьчча, иза хьан дагахь волчунах тера дац. 2 миллион совгӀат дина ша бохура Жабраиловс. Ма даккхий исрафаш дина цо. Я церан ков-керт дац кхиъехь аьлла. Я доьзалш бац баккхий, АллахӀ гечдойла цунна лерна. Делахь цунна хила аьтто хилча вай болу кхетам болчу вежарша ма боккха пайда бина хир бара шайна, шайн гергара нахана. Дера бара. Кхин цхьа хӀума а долуш, хьо хьайгара нахана цхьа гӀуллакх деш, шийна сагӀанаш дохуш хьо лелаш вацахь, хьо вуьшта хьайн декхарш кхочушдеш хьо хилча дуй, Далла хьалха долу хьайн декхарш кхочушдеш хилча, и закат дӀадала ма деза хьан хӀора шарахь. ХӀинца иштта волу вехаш волу стаг вуй, миллиардер, цо и цхьа декхар кхочушдеш инзаре пайда ма бо цо нахана. Ша хила ма веза бусалба стаг валахьа, хӀора шарахь закат дӀа ца делча ца олу иза. Вай цхьаммо контролировать ван а ца вийш, ша шен интерес йолуш дӀадала дийш ду-кх цо и закат. ТӀаккха оцу закат дӀадаларца дона, хӀинца ойла еш дона, миллиард, масала, шен активаш йолу стаг вуй, оцу миллиардах цо закат дӀалуш хилча, цо мел дукха нахана пайда бийр бу. Амма мегар ду цунна миллиард хӀума шайла актив тӀера дала дийш ма ца хуьлу иза, масала. Ну, амма цуьнгахь и закат дӀадала дийш цуьнгахь долу ахча дуй, долу цхьа недвижки, иза важий доцуш. Чисто шен цуьнгахь долу ахча иза хир ма ду цуьнгахь инзаре иштта вехаш волу стагехь. ХӀора шарахь закат дӀадаларца, цо дукха нахана тӀера бала тӀера боккхур бу. Массара а кхоччуш шайн декхар кхочушдеш далахьара, вайн юкъахь миска нах хир а ма бацара. Бацара, Делан закон ма ду и. Акха европейчу доьхучуьнга хьаьжча, вай закат процент-м йоккха яц шуна. Европейчу-м хьоьга хӀун ю иза, шайн налог бен ма яц йоккхуш ерг, европейчу иза. И налог-м хьуна тӀера ма ца йолийна. Европейчун кхечанхьа хьайн бизнес йира хьо вехаш волу пачхьалкхе хьан яла йиш ерг-м дӀалур ю ахь, хьан бизнес ечу меттехь. Амма хьо бусалба стаг хьо валахьа, иза хьан фард ма дуй иза. Ламазан тӀаьхьа догӀуш а ду иза. Оццул чӀогӀа ладаме фард ду-кх и. Стаг дон шен цхьана шарахь дон шен оборот цунна, и шо дӀадаьллачул тӀаьхьа цунна ахча оцу нисабе лахь ца даьллехь, цунна лаахь, ца лаахь, закат дӀадала дезаш ву иза. ДогӀу цхьа, ву иза. Цхьа хӀума кхиош дон иза, масала, кӀа хуьлийла и цхьа иштта. Кхиош и я дона, мех даьтта дохкуш и болх беш вацахь, вуьшта шен цхьа вай дукхахберш санна, карахь ахча латтош иза валахьа, тӀаккха 2%, ах процент. Оцу шегахь долу, оцу шарахь, шо дӀадаьллачул тӀаьхьа шегахь бух дисна долу ахчан тӀера, нисабел хьалдаьлла долу дона. Оцунна тӀера 2%, ах процент дӀадала дезаш ву иза. И цхьа хӀума тоьуш ду. Оцу хьал долчу наха дона. Иза, и декхар шайна тӀера кхочушдеш хилча, хӀинцаре дукха нахана, хала боккхуш болу нахана, мискачу нахана, доьшуш болу дона, Ӏилма Ӏамош болчарна, цхьа кхеча, цхьа халонехь декхарш тӀехь долу нах, дукха нахана пайда хир болуш хьал ду иза. Амма цхьа дукхах болчара къаьстина иштта хьал ду. И гой шуна, иза цхьа закономерность муха ю, и цхьа оццул хьал долуш болу нах а уьш бусалба дин лелош, Делах кхоьруш нах ца хуьлу уьш, цундела царна закат хӀун ю ца хаьа, я ламаз хӀун ю ца хаьа. Шен ламаз, марха дона леладеш волу стага, Делах кхоьруш, шен декхарш кхочушдеш волу иза, оццул цхьа даккхий ахчанаш цаьргахь ца хуьлу. Да, им кхийца аса ма фу яха, масала, кхуза Бельгехь 40-50 процент я леза хьа, если бизнес открыть я дац, Ӏедалан да. Вай динахь хӀинца 2-3 процент йоккхуьйту аьлла гӀерташ вара со кхийтира. Иза вай юьйцург ма закат, иза вай динехь йолу налог ма ю иза. И пачхьалкхо тӀеюжуш налог яц иза. Пачхьалкхо тӀеюжуш ерг иза хьан динаца йогӀуш ю аьлла ма яц иза тӀеюжуш. Масала, Бельги суна тӀеюжина йолу налог иза церан динаца ю аьлла яц. Иза церан пачхьалкхан налог ю. И бусалба пачхьалкхехь хила йиш йолуш ю иза. Хир а яра и тахана. Милла йолу бусалба пачхьалкхехь хир яра тахана налог. ХӀунда аьлча ца хилча бу пачхьалкх яха а лур яц. Не, хьаш кхочушдай дона, казна юзий ахча деза дона пачхьалкх. Кхин хӀума ду иза дона. Амма закат иза хьоьгара пачхьалкхо даьккхинехь, ца даьккхинехь, ну, ахь Далла хьалха хьайн цӀано еш, дӀадала дезаш дерг ду иза. ХӀа, ца кхета, и ца яхара аса, хьо иза-м хов ма ховсина. Со ала гӀертарг хӀун ду? Вай бусалба динахь-м 3 процент бен яцара, я керста наха йоккхучуьнга хьаьжча дац. ТӀаккха а фу олура царна, и закат дӀа ца луш дукха нах бу-кх вайна. Бу де, къаьстина, и хьал долу нах дона, цара дукха, аса шаберш ца вуьйцу, аса иштта хир бу, Делах кхоьруш дона, хьал долуш волу нах. Дала уьш алсам бохийла вайна юкъахь. Дала хӀума мел чӀогӀа дуьхьал доккху. Он такой ход сделал, баллотируясь в президенты России, чтобы не думали о геноциде чеченцев. А они на старости лет забрали его все деньги и всё его имущество, оставили его ни с чем. Тумсо, и къийгара шен партица Германи Ӏедале ва оццул яккхий амбицеш йолуш вара, амма ма экаме хилла-кх цуьнан амбицеш. Нохчийчохь волу иллюзионист ву. Цхьа ши дош. Ши дош аьлла, ери карьера. Хьо шточу ма яхийта цунна. Хилла чо, атта йогӀур йолуш карьера хилла. Не смотрел сарказм Пашиняна с Путиным? Смотрел, конечно. Пашинянца дика элира. Тумсо, кхузахь банке хуьлу зӀенош яц, магош Ӏелам нах хуьлу. Цунах лаьцна хӀума хезий? А яздинчунах ца кхетий хьуна со. Кхузахь банке хуьлу зӀенош яц, магош Ӏелам нах хуьлу. Юха язор эри айса уьш. Банкигара кредит ахча даккха магош боху, и ала гӀерташ хилий? Процент яцахь, долг ду-кх чисто. ГӀазкхийн маттахь язо ца хаьа, суна бехк ма билла. ХӀа, нохчийн маттахь язъе ахь, юха язъе иза, дон, со кхетар волчу агӀор. Я со нийса кхетта ала, и процент ахча даккхар, кредит ахча даккхар магош нах хуьлу аьлла чорйо? Яла, цхьамма шайхна, и, цун далил ма далина дац, ма со шайхна дуьхьал ма ву цун. Инзаре доккха ду-кх процент. Нийса кхетта хьуна ма. Делахь, суна, со цкъа тӀе нисвелла фатва дац хьуна иза, хьуна цхьаммо кредит магадеш. Суна гина хӀума дац иза. Суна гинарг а хӀун ду, кхузахь цхьаболчара, Ӏелимчу нахе дон, цхьа цӀенош эцар дуй шена, хӀусам эцар. Иза ипотека, хӀусам кхечу агӀор цхьа иштта ца дало, вуьшта ца дало бохуш, цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйций, и ца дича дон, арахь дуьсан, бераш дала кхерам бохуш, цхьа оццул чӀогӀа дуьйций дон, и вукхара. И цхьанна агӀор и мегаш дац, амма и хьо нагахь санна и ца дича, хьо хьан доьзал шу ша верг вала кхерам болуш, цхьа гуттар хьал дала тӀаккха. До хьакхийжиг санна дон, мацалла ца вала, да, мегаш долу цхьа иштта магадеш, цхьа иштта хӀума гина суна. Амма кредит дон, ахча даккха, риба дар, хьанал деш. Суна иштта Ӏелим нах я фатваш суна гина дац, суна цхьа. Валлахь, муьлха хьадис дара, даг ца догӀу суна цхьа хьадис дара, и кредит а, и хӀума дара, Делаца тӀом баккхар санна ду аьлла, иштта сравнение йина. Кредитан ца хаьа суна, даже посредник юкъахь хила йиш йолуш вац, цхьана хӀуманна, цхьа машена вуьйчалахь, хӀума далахь, примерно. Жимачу АтагӀара цхьа накъоста яздина соьга, и Джабраиловара, Ӏовди вирдахь болчарна, царна Ӏовди вирдахь болчарна бен гӀо деш бацара бах уьш, шайн юьртахь, Жимачу АтагӀахь. ТӀаккха мискара эвлахь, цоцу эвлахь, ойтарахь дора бах оцу Ӏовди вирдахь болчарна гӀо. Ткъа шайн зударий хӀинца Ӏовди вирдахь болчаьрга шайна юкъахь бен луш, маре дӀалуш бац бах уьш. Цхьа наггахь цхьа исключение хилар доцург. Иштта хьал хилла церан. Суна дагадогӀу Москвахь цига оцу Ӏовди тӀаьхьенах болу, и цхьа кегий нах бара цигахь, уьш Джабраиловарца чу цхьа гергарлонаш долуш. Цхьа цара цхьа массо агӀор цхьа гӀуллакх деш лелош бу бохуш буьйцуш бара уьш. Валлахь, вайн цхьа бахьана карам до, дӀайса къаста. Аса YouTube чохь ладугӀуш хьайна, цхьа хаза къийсам, цхьа цунах лор кху чохь. Со чу ваьлча, цхьа хӀума ма дац, тишина ма ю кху чохь, дистхилийша. И вукху канал чохь, кху чохь иштта. Мелла спокойно хуьлу. Кху чохь массанна на волне бу. Веза цхьана минотехь дӀайуьйшур ю шуна шаьйтина шим собар делаш. Массахтан хуьлу эфир, ши цхьа билгалъяьккхина, ханна меца кхунна. Так, бехк ма биллаш, цхьа жимма юкъера вала везнера. Какие принципиальные отличия Ӏовди от других вирдов? Так, принципиальные отличия шу ю церан, зикр кхечу агӀор до цара. Ӏовди вирдахь берш уьш муьлш бу цхьа иштта лаьтташехь. Цхьана меттехь кхин луш, зуькар деш берш бу уьш. Цхьа уггар чӀогӀа массарел чӀогӀа цхьа шовкъе бохуш берш бу уьш. Цхьа видеош гина хир ю-кх шуна, Ӏовди вирдахь берш. Ламаз деш лаьтташ цхьа боьха шовкъе бохуш дон цхьа кортош лестош замашна хӀумаш леладо цара. И ду, тӀаккха церан особенностеш дерг хӀун ду, цхьа шляпаш лелор ду, я Ӏаьржа шляпаш лелайо цара. ГӀорта шок етташ берш бу. Аха, и цхьа шакарш етташ, цхьа шакарш етташ кортош лесто-кх цара. ТӀаккха а вуьш церан Къадари тарикъат юкъера бу уьш. И Ӏовд оцу Киши-Хьаьжин мутаӀелим хилла ву аьлла ду, цундела кхин баш цхьа юкъахь цхьа разногласиш йолуш хӀума дац цигахь. ХӀокху цхьа шайн вирд хилар ду. Как цхьа муха эр ду? Оцу Хьаьжин вирдах цхьа филиалаш, цхьа ответвленеш йолуш санна ду-кх и, Ӏовди вирди, догӀу КӀайкхойнаш долчеран долу вирди, Батал-Хьаьжин долу вирди цхьа иштта оцу Киши-Хьаьжин цхьа ответвленеш ю. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Стамбулехь нападени йина боху полицин. ХӀума хаьий хьуна цунах хезний цхьаьний? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Полицин дина нападени ца хаьа суна, цигахь цхьа жуьгтийн израильский консульство юххехь цхьа тӀелатар дина. И гира суна тахана хаамаш. Ахь дуьйцург и делахь. ХӀаъ, хӀара жуьгтий вуй иза, цхьаъ вара цигахь герз, дармиг эцна. Схьалаьцна боху цара, со гал ца ваьлла. Не кушают первых три дня, только на четвёртый. Я сам из них в прошлом, на похоронах боху. Ага. Не кушают первых три дня. А кто не кушает, не понял я. Оцу веллачун, типа, гергара нахий, хӀокху кхаа дийнахь хӀума ца кхоллуш Ӏаш. Делахь цара санна хӀума кхоллуш стаг суна гина ма вац. И муха хуьлу, короче, кхаа дийнахь хӀума ца кхоллуш муха Ӏийр ву? Подряд шиъ лахьо деза. Ялх дийнахь хӀума ца кхоллуш муха Ӏийр ву? Ой, шиъ велла ца Ӏаш уьш. Подряд болбилла. ТӀаккха ша мацалла йийр ма ву цига. Нет, как Кунта-Хаджи не едят ма. Тезета, типа, сагӀа ца доху боху дуй теша хьан иза? Типа, бежан юьйш ду, и хӀума ца до боху дуй хьан? Нагахь санна иза хьан далахь а, тӀаккха иза ма Хьаьжин вирдахь болчеран берш а бу шина декъе бекъабелла. Оцу тезетахь сагӀа дохуш берш бу царна юкъахь, дукхах берш иштта бу. И ца дохуш берш а бу. Кхаа дийнахь ца хуьлу церан тезет мел лаьтта, тезетахь хӀума кхоллуш ца хуьлу церан. Царна юкъахь доггар юхала яц-кх. Хьан муха цара леладичи, бидӀа ду-кх. Тун со юха хотту ас хьуна, Рамзан шайн гуламехь массарна хьалха шайн кӀанте Адам Рамзанович бохуш гиний, суна чӀогӀа ладийна момент хийти. Делахь суна сайна ца гина и дича, амма и хӀума царна юкъахь долу дукха хан ю-кх вай тидаме лаьцна, вай хьахдина. И Ӏадат вай юкъе, вайна юкъе даьхна, вайна юкъе аьлча, шайна юкъе даьхна цара, вайна юкъе, алхьамдулиллахӀ, ца даьхна цара, нохчашна тӀелаьцна дац иза. Амма шайна юкъахь лелош Ӏадат ду-кх церан. Кадыровхеран доьзалехь хӀета чӀогӀа цхьа баккхий беш, цара тӀелаьцна лелош Ӏадат ду иза. Вовшийн Кадыровс шен зудчуьнга Медни Мусаевна аьлла бен вистхуьлуш вац иза. Берашна шайн дега иштта имя, отчество. Оьрсаша ма-дарра дона, и оьрсийн Ӏадат шайна тӀелаьцна-кх цара. Машен эца мегар дуй, например, Мерседес, примерно он стоит 87 тысяч евро. ХӀора баттахь по 600 евро дӀало, юха дисина 15 эзар полный дӀалуш. Ахь цхьаъ Ӏан совлуш дац, дан ца мегар дуй, и хьахдийр ду вай. Вайна хуург. Дан ца мегаш дерг хӀун ду? Масалан, Машен мах, цхьа мах бу цунна, 100 000 мах хуьлуьйту вай цунна, 100 000 мах бу. Хьоьга банко олу, я хьан накъосто олу, я лулахочо, башхалла яц. Цо олу хьоьга: хьуна и машен езий? Я, масала, цо ца олу, ахь олу цхьанна тӀе а вуьйду, я банке тӀе а вуьйду олу ахь, я хьайн цхьана вевзачунна, везачунна, бизнесменна тӀе а вуьйду олу ахь. Суна дон машен езар, 100 000 доьху, ахь суна и 100 000 делча, ахь суна и 100 000 ло юхалург. Ас и сайн машен оьзур ю, амма хьуна ас 100 000-ий кхин тӀе совнах 10 000-ий хьуна юхалур ду, цхьа шо даьлча. Вот иза риба ду, иза мегаш дац. ТӀаккха оцу юкъа ду хӀинца банко хьуна луш долу кредит иштта луш ду. Банко хьуна ахча ло, амма ахь юхадала дезаш дерг дукхох долу ахча хуьлу. Проценте кхета цигахь. И хӀума мегаш дац. А хӀинца ахь хьадалийна долу оцу юкъахь суна гуш дац иза, иза хьагӀ ца деш, дисина хила мега оцу юкъахь. То есть нагахь санна машен мах бийцина-кх, 100 000 ахь хьахийнарг, 97 000 евро мах бу аьлла. ХӀинца и 97 000 мах аша хьахбина, и ахча ахь 5 шарахь дӀалур ду аьлла. Оцу 5 шарел хьалха, масала, олу хьуна, 5 шаре а ца волуш, 3 шарахь, хӀора баттахь 600 евро а луш, иштта хьавеана хьо, юха кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа ахча карадеана хьуна, резко хьайн цхьа пранк хӀума а яьккхина, цхьа тӀе а вогӀуьйтина, ахча карадеана хьуна. Ахь олу: «Делахь, суна ахча карадеана, суна шадерг дӀадала лаьа хьуна». Дан йиш ю, хьан дан йиш ю. Цхьа проблема яц. Нагахь санна иза реза валахь. Амма нагахь санна цу машенан мах 97 000 бу, амма ахь хӀора баттахь 600 евро дӀа а луш, 4 шарахь, масала, иштта хьа а веана, юха цул тӀаьхьа кхин и шадерг и дӀало ахь, 97 000 дӀало ахь, юха кхин совнах кхин тӀе 15 000 делла и машен хьаоьцу бохург дуй, иза мегар дац. Иза риба хир ду. Амма кхин хӀума ду цигахь, кхин кхузахь лелаш долу хӀума муха ду? Масала, цхьа машен ахь кредит ца оьцу, а лизинг оьцу машен, лизинг, аренду бохург ду иза. И машен хьайн в аренду хьаоьций, и лелайо ахь, и 4 шарахь лелайо, 5 шарахь хьайн аренду ахча дӀалуш. Юха и хан чекхъяьллачул тӀаьхьа оцу компанино олу хьоьга: хьуна лаахь и машен хӀинца оццул хан дӀаяьлла, как бы, на списание йоьдуш ю и тхан. Цунна бисина болу, цу машенан мах буй хӀинца болу. Иза оццул бу, ахь хьуна, ахь оццул лелийна хилар бахьана долуш, ахь оцунна жима дакъа, 10 000 хуьлийла, 5000, ахь лахьа, и машен хьуна дӀаюхку хьуна олу. Ахь и хьаоьцу. То есть иза кхин хӀума ду иза. Иза цхьа риба дац иза. Ахь хьайн машен оьцучу хенахь кредит процент тӀекхетар ю, яц, ахь хьайн лизинг хьаэцна, иза лизинг лелайина. Юха цул тӀаьхьа цаьргара кӀезига мехах и машен эцна ахь. Иза кхин хӀума ду. Амма машен ду тахана эца ахча дац ас дуна, юхалург ахча дохур ду, дукха дӀалур ду цунах бохург, иза риба ду. И машенах чӀогӀа ларлуш хилалаш, вежарий, гаражистага шаьш оьцучу хенахь хоттуш хилалаш, хьо юкъера стаг вуй аьлла. Тумсос ма-аллара, и юкъера стаг ма хилахь, цхьаммо машен, хӀара машенах дӀайохкахь, 8000 нах примерно, хьуна 1000 ша хьуна лохна аьлла, цо стагана и дина далахь, иза уже риба хуьлуш ду, цундела шаьш машен оьцуш хӀума хилахь, хатта, хьо юкъера стаг вуй, оцу машенан мах аьлла, боккъала мах хӀун бу цуьнан, хьо юкъера стаг валахь, ша аса оьцур яц аьлла. Иштта дуккха гаражисташца нах барт бо, машен окху махкахь дӀайохкахь, хьуна цхьа 500 хьуна оцу тӀера хьуна ловна олий дац, тӀаккха гаражиста белха-белха дӀайохку машен, тӀаккха цунах риба хуьлу, хьуна хаа ца хууш. Иза-м АллахӀа вай гечдийр ду, иншааллахӀ. Амма дукхачара лелош ду шуна иза дац, так что шаьш иштта хоттуш хилалаш шу, хаьттинчул тӀаьхьа Далла гергахь хан ийза хир ду-кх, иншааллахӀ. ПП гӀоза леладойла. И ПП хӀу ю? ХӀу ду и, точнее, гӀоза леладойла. Со и разделение мича меттехь хилла, и хӀунда хилла ца кхета, хӀинца ахь суна 10 000 делла. Ас 15 дӀалур ду аьлла, иштта ца мега. Амма ас хьоьгара телефон эца мега, который стоит 10К, 15 дӀалур ду аьлла, договориться дина. Мега дера иштта, разделение хилла хьо хӀунда ца, муха хилла хьо хӀунда ца кхета. Иза ас хьуна луш, хьуна юхалург луш ахча дац. Иза сан даьхни ду. Ас иза духкуш ду. Масала, телефон ю жоьгахь. Ас и телефон 10 эзарах юхкуш ю хьуна, ахь суна хӀинца ахча хьалахь. Амма ахь суна шо даьлча, ши шо даьлча, кхо шо даьлча лур ду ахь бахахь, тӀаккха суна иза со издержка ю уьш. Ахь суна хӀинца 10 эзар луш дацахь, тӀаккха суна шо даьлча, 15 шо даьлча, кхин мах хӀоттабан йиш йолуш ву со. Иза ас тӀетухуш процент яц. Иза ас кхин мах боху. То есть хӀокху телефонан мах тахана хӀара бу, амма и ахча тхуна ахь суна шо даьлча я ахь в рассрочку иштта хьо оьцуш валахь, тӀаккха ас окху сайн даьхни мах хьалабоккхуш бу. ХӀунда аьлча и хӀинца ахь суна 10 эзар делча, суна и оцу 10 эзарах юха вахана сайн кхин телефон эцна иза юха а йоьккхина, суна цунах пайда бало. Амма ахь суна иза хӀинца луш дацахь, тӀаккха окху телефоне сайн мах хьалабаккха йиш ю сан. ХӀунда аьлча я теряю на этом выгоду, на том, что я тебе в рассрочку его даю. Соответственно, я могу поднять цену. Это не относится к проценту, к риба ростовщичеству. Хьан йохкуш йолу продукт хӀуъа ялахь, ахь оттабина болу мах хьуна, цунна риба хуьлуш дац. Амма цхьа барт бинчул тӀаьхьа, тӀаккха ахь цунна и дополнительно ахча деана, тӀаккха хуьлуш ду цунах. Цу накъосто бохург риба хӀунда ду кхетор варий цо? ХӀара хьоьга деш хаттар долчунах тера ду хьуна, Бамутский, вари хьо, Дуки Бамутский, хьоьга деш ду моьтту суна вукху хаттар. Посредник вуй, посредник хила мегаш вац, аса юкъера стаг аьллера, и посредник, масала, мала де, цхьаммо барт боккху дац, хӀара машен ахь 8000 дӀайохкахь, 1000 хьан ду хьуна аьлла. Иза уже как риба лоруш ду бусалба динехь дац, хӀунда аьлча иза посредник бахьанций, процент санна лоруш ду иза, дуй, кхийтий? Цундела бахара аса иштта бусалба динехь дукха шайхаша разъяснить дина, далилаш даьхкина ду хьуна цигахь, легче дуй. Посредничество мегаш дац хьуна, мегаш дац. Не, хьо цунах нийса ца кхетта хьуна, Дуки. Посредничество бусалба динехь мегаш ю, цигахь мегаш доцург хӀун ду, оцу Ӏелимчу наха мага ца деш дерг. Хьо нагахь санна посредник валахьа, ахь и къайладаккха йиш яц хьан дона. То есть и машен хьайн йолуш санна йохка йиш яц хьан. Дино мага ца деш дерг хӀун ду? Нельзя продавать то, чем ты не владеешь. То есть хьайн доцуш долу хӀума дохка йиш йолуш вац хьо. Амма барт а бина, масала, соьгахь юхкуш машен ю. Амма со и машен йохка, и цхьа карах долуш вац-кх со. Ас хьоьга олу дона, хьо йохкар-эцар лелош оцу хӀуманна тӀехь жигара ву хьо. И сан машен ахь йохкахьа, хьан дона комиссия. Оццул комиссия хир ю хьуна хьан. Масала, оццул ахча хьан хир ду хьуна олий. ТӀаккха ахь и машен хьайн ю аьлла юхкуш яц ахь. Я нахана и хьайн ю олуш ду, нахана эшна луттуш вац хьо. Хьо как брокер муха хила, квартираш юхкуш болу брокерш муха хила? Цара шайн ю олий ма ца юхку цара и квартира. И шайн юкъе лелаш нах бу-кх уьш, барт беш нахана юкъахь. ТӀаккха и барт а цара бечу хенахь, иза, масала, хьо валахь, и барт беш верг, хьо юкъахь лелаш верг хьо валахь, и барт ахьий, и хьоьгара оьцучуй ца бо. Барт ас, машен йолчу асий, оцуй бо. Амма ахь тхойшиъ вовшах туху. Ахь тхойшинна юкъахь барт бо ахь. Иза тхойшиъ иштта непосредственно дуьхьал-дуьхьал вовшах ца тухуш, хьо, ас векал вина. Масала, ну, ахь цуьнца иштта байта йиш йолуш а бу и барт, дуй. Цигахь коьртаниг хӀун ду, бусалба дино мага ца деш дерг хӀун ду? Хьайн доцуш долу хӀума хьайн ду аьлла дохкар. И ду цигахь мага ца деш дерг. Нельзя продавать то, чем ты не владеешь, и то, чем ты не овладел. То есть, масала, хьайн хӀума, даже если ты владеешь, хӀинца машен, масала, соьгара машен эца а эцна, хӀинца ахь соьгара иза эца а эцна, 100 эзарах. Юха кхечунна дон 100 эзари, 10 эзари сов а дохуш, ахь цхьаьна юхкуш ю иза. Ткъа бакъо яц и цӀа со волчу дӀа а ца юьгуш и йоккху. То есть хьоьга бусалба дино хьоьга хӀун боху, цӀа и эцна йолу хӀума овладеть де дон, цунна да хила дон, полноценно хьаъ эций иза. Масала, и цхьа кхин хӀума далахь, дон цхьа товар и далахь, то хьайн складе и товар дон цӀа хьаъ дай, юха цул тӀаьхьа дохку иза. То есть хьо да воцуш волу хӀума иза духкуш дац бусалба дино. И хӀунда деш ду? И хьоьгара оьцуш волу стаг ларво, как бы, иза цунна рискаш яц, уьш дӀаяха дон, как бы, бусалба дино цунна йина страхование ю-кх. ХӀунда аьлча ахь нагахь санна ахь цхьа хӀума и хьайн йоцуш ахь цунна йоьхкинехь, юха и са ю-кх и, масала, и машен, ахь и вахана цунна йоьхкина, и хьайн ю аьлла. Амма юха цул тӀаьхьа ас хьоьца барт бохийна, тӀаккха догӀу ахь и машен йоьхкинчунна цунах тешам бехкалла. И хӀума ца хилийта, бусалба дино и хӀума дихкина. Да, сан нийса кхетта ца хилла, баркалла, Дела реза хуьлда, сан нийса вайна. Амин, Дела реза вайн массарна хуьлда. Собар дайша, сайн машен гараже я цхьанна саге дӀаяла иза йоккхийта бакъо йолуш вуй со? Ву хьо, амма цигахь дерг хӀун ду, и стаг, и машен оьцуш волу стаг вац. Цунна хаа деза дон, ша машен оьцург, и машен дегара оьцуш ю цо иза. Я хьо, как салон дон, оцу стаго хьоьга и машен йоккху хьо векал вина, иштта оьцуш вац, и стаг кхета везаш ву. Бакъо йоцург хӀун ду цигахь? Цхьа машен хӀинца хьовсалаш, вайн юкъахь даьржина хӀума ду иза. Масала, сан лулахочуьнгахь машен ю юхкуш. Цо цунах 70 000 доьху, масала. Ас олу цуьнга, суна хаьа цо юхкуш юй. Ас воьдий цхьанхьа, сайна бевзачаьрга олу, соьгахь машен ю юхкуш 100 эзарах. Иштта машен ю, дон, сурташ гойту. ТӀаккха цхьаьна и машен хаза а лой, цо ша оьцу олу. Ас мегар ду тӀаккха, дон, олий, кхуьнгара ахча хьа а оьций, и машен сайн йолуш санна. ХӀинца со юкъахь лелаш ву ца боху ас. ХӀара и машен бакъо хӀокху мехах ю, ас хьуна хӀара оццунах йоьхча, оццул ахча оццунна тӀе са хир ду, и дац ас цуьнга дӀаолуш. И ша де, и къаьстина цуьнга ала деза боху дац хьан цигахь мел хир дуй, амма цунна а дӀаала дезаш дерг хӀун ду, и машен хьайн ца хилар, хьо и йохкина хьуна оцу машен дас векал вина хилар, и ду цигахь цуьнга дӀаала дезаш дерг. Оцу стагана хаа деза дон ша и машен хьаьнгара оьцуш.